Atu suimilam caan tiang nunnak a kan hlantu, damnak a kan petu, a nungmi a bia in thazaang a kan petu le tuzan suimilam caan tiang ka pa zong a hmangtu a nungmi kan Pathian min thiang thangṭhat si ko seh. Amen. Bawi min kan thangṭhat hringhran ko. Bawipa a velngeihnak, a zaangfahnak, a lianngannak hi pumpak cio nih kan man tehmi a si. I zan 20 le atu zan hi a zan 20 le zan hnihnak thla ni 21 a si. Hi chung vialte Bawipa nih a tuahmi thil hi pakhat hnu pakhat kan zoh tikah a lianngan tak ko. I cu a lianngannak cu na cohlannak cungah ai hngat dingmi si. Zeitluk in na cohlan timi nih khan zeitluk in dah thluachuah mu an phorh lai timi kha pumpak cio kan thinlung ah siseh law. Tutan ah kei cu keimah pumpak in Pathian a thil tuahmi hi cu khuaruahhar lengmang si ko i ṭha te kan ruat san ahcun subject pa nih zei ruang ah dah keimah hi nan hnakkar na ka tenh ti bantuk khan te Pathian nih a hnakkar ah kan tenh ti hi kan hmuh khawh ahcun zeitluk in dah mi chuak kan si ti kha lang colh. Pathian hnakkar tenhmi si khi zeitluk in dah a lianngan. Khat le ka chim si ahcun kei kanmah le kan Pathian kan hngal timi nak hmanh in Pathian mi hngal kan sinak a sunlawinak te kha Donald Trump hngalhmi si khi zeitluk in dah ti zeitin kan nunnak ah khin sullam kan ngeihter hnga. Pathian hngalhmi sinak kha zeitluk in dah sullam a ngeih chinchin ti kha ka van chim duh. Zeiruang ah dah Bawipa mi hngalhnak kan sinak timi cu tahchunhnak ah tu ah a ka Bawipa nih a kan zawnruah tuk caah khan he tiah zei ka tila a minung mi bia nun a kan cawm peng. Nun a kan cawm peng. Mi ta chuak tak kan si. I kan san kan chim cang bantukin tuzan hi kan donghnak dirhmun ah van dir hi program cu mu cu ti kan ti tikah hmailei kong kan hngalh khawh lo thaizing ka duh lei kong Bawipa nih kan ca ṭhan khan ko lai. Sihmanhsehlaw zeidah Bawipa nih khua khan lai ti si ahcun atu Bawipa nih a kan pekmi vialte hi ka pa chim bantukin nawlngeihnak in kan cohlan i nawlngeihnak in kan pehzulh i nawlngeihnak in thei kan tlai si ahcun Bawipa nih a kan chap chin lengmang la. A ngeimi chap chin si lai ti cu mu. Cucaah cun chim ka duhmi te um. Hmai kum ah ka pa he ra ṭhan si law hi bantukin Bawipa nih amah bang bia kan ruah ṭhan si ti kan duh si ahcun a kan cawnpiakmi vialte he nunpi rak zuam hna usih law kan nunpi cang hnu ah khan cun Bawipa nih a kan chap ṭhan ko la ti hi kei cu ka nun a si. Cucaah thawngṭha ka chim ah ka ti tawnmi cu nan sinah dawtnak dihlak he ka ra Jesuh dawtnak he cucaah ka thinlung rak ruahnak dihlak in bia ka chim i nannih zong ka daw ve u ka ti hna i zeitin dah kan in dawt lai? Okay, nan ka dawtnak ding hi chawla va si lo. Bawipa nih a chimmi bia hi rak cohlang u law a chimmi rak nunpi u. Cucu dawt tiah khan keimah nih ka cohlan. Le ka hi langhter duhmi cu nihin ni ah a ṭha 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 ti lawng kan dihter sual si ah khan cun theitlai ding hnga lo. Cucaah cun nihin ni ah minung tampi nih a ṭha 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 ti khan an rak ti dih a ṭha hrimhrim. Sihmanhsehlaw a ṭhatnak tiang lawng si lo khan ka pa nih chimmi process chungah kan luh lawnglawng khan thei kan tlai te lai. Cucaah kha chungah khan kan luh cio nakhnga keimah thawk in te van in sawm chin hna ka duh ti kha van langhter ka duhmi si. Sunparnak bia Bawipa ta si ko seh. Hika hmun ah ka pa na cung kan i lawm hringhran ko. Kan hmurka kan chim thiam lo. Zeicahtiah kan ti cu Bawipa na hngalh dih ko. I nangmah zong nai lawm hrimhrim la tiah zumhnak ka nei. Zeicahtiah na phuanmi na bia mu thazaang kan laknak le nun a kan cawmtu si tikah hin cucu Bawipa nih an thlah hnawhchannak zong a si. An thlah hnawhchannak chungah khan Bawipa nih zeikitala Bawipa nih a tak in rianṭuannak vialte kha mi hmukut tong in te theitlai theipar na van hmuhmi nih kan lawmhter te zumhnak kan nei fawn. I nihin ni ah hin Khrih ruangah mi vialte na lawm i na cung zong ai lawm. Timi zong kha van langhter tuk ka duh. A bik in Khimot ministry hrimhrim zong in kan i lawm hringhran ko ti kha langhter ka duhmi si. Cucaah cu hlan i na nun in te na kan cawm bantuk in hmailei zongah Thiang Thlarau an hruai lai i hi nakin a thuk le kau deuhmi chungah khan na kan luhpi ṭhan ti kan zumh caah khan Pathian min kan thangṭhat nak zong kan i lawm timi kha van langhter ka duhmi si. Cun mipi lei kap in Khimot ministry cungah siseh, ka pa cungah siseh, Khrih nan upat ruangah, nan ṭihzah ruangah dawtnak nan langhtermi vialte kan i lawm hringhran i Pathian min kan thangṭhat i Bawipa nawl nan ngeih ruang zong kan i lawm timi te kha van langhter ka duh. A len Bawipa Jesuh nang pe ko hna seh. Timi zong kha van langhter ṭhan ka duhmi si. Cun hi hi thawngṭha kan chim zong ah caan nan pek in nan ngeih lawngah khan kan thawngṭha chimmi kha sullam a ngeih caah caan pek in nan rak ngeihmi vialte zong kan i lawm hringhran ko ti zong kha van langhter ṭhan ka duh. Nan zate Bawipa nih chunang pe ko hna seh. Amen. Tu zan cadonghnak si bantukin kan chim cang bantukin thlacamnak zong ka pa le neih piak hna lai i Bawipa nih a nawl a ngaimi hna thlacamnak cu thluachuah pek bak. Amen. Cucaah cun thluachuah a pek hrimhrim lai i tuzan ah thinlung dihlak in Bawipa hmai na kunmi vialte ah khan thluachuah na co hrimhrim lai ti kha zakhat ah zakhat ka zumh. Cucaah cun lawmhnak in rak khat ko timi zong kha ka van langhter duhmi si. Asicun ka pa kha biahalnak ka luh hlan ah te a thinlung a ummi hnam sual si ahcun caan zei van hmang ta sun cu hnu ah khan thiangthla kan hruai ning kal thluahmah te lai timi zong kha ka van langhter ta duh. Ka pa nangmah kut ah kan pek. Tuzan cu donghnak a si i biahal a duhmi zong tampi nan rak ummi kan theih i nan halmi zong kha si khawh chungin tutan kan tonmi han a biapi tukmi nan ca hmual a ngeimi nan rak halmi aa khatmi kan kawm hna i si khawh chung zong rak i zuam i leh leh thengmang si loin lam onnak tiang phanh khawh ding tiang an mu kanmah le kan tonmi tete in tete kan rak khanmi kha atu cu ni 22 hnihnak kan phan cang. Ni 22 kan phan cang. Hi tutan zong cu caan hi a tawi tuk caah kan caan hi a tawi tuk lai i thlacam piak a duhmi zong nan um caah thlacam piaknak caan zong um lai. Tu zong hi biahalnak te a tangmi zong kan ceih rih lai i hi vialte kan ceihmi ah hin Bawipa nih a kan zaangfah lai i tutan ah hin hi kan pale nih caan kan kuat tikah an chimmi cu mino nih an kan kuatmi le upa nih an kan kuatmi tete ah thluachuah an comi an kan chimmi te hi tuzing hoi hna cu Malaysia lei i kan fapa hruaitu pa nih ca rak kuat i a ca ka rel lio keimah lila ka ṭap i ka mitthli zong tla ka mitthli zong tla i chim duhmi cu nan cohlan ning kha nan cohlan ning kha kanmah hika in a chimmi hna nih kan chim thiam le kan chim khawhmi let a let tam tuk nan cohlan Thiang Thlarau nan bawmh hna. Curuangah tutan hi atutan 22 kan chimmi le COVID zawtnak a rak ka te i kan zawt hlan i voi 26 kan chimmi a zate kan fonh si ahcun voi 48 a si. Voi 48 kan chimmi hi a hramthawk a dongh te kan chimmi zong si lo, kan tonmi te te kan khanmi si caah khan nan nunnak ah nan rak tong ve te lai i nan tonmi tete nan khan cio ve te lai. Hmai kum hrawng ahcun kan tonmi kan tonmi kan vun tonter ṭhan lai i Bawipa na kan cawi a kan a kan cawm duh si ahcun kan ṭhangcho lai timi cu ka zumh bak ko, ka zumh bak ko. Hi kei zong hi ka theihmi le ka hngalhmi kha ka chim lo, ka tonmi tete ka chim. I ka theihmi hi voikhat voihnih cu ka chim duh lo. Zeiruang te keimah lila ka tong lo i ton lomi theih sawh kha cu keimah lila hmanh ka zum lo. Ka tonmi tete lawng ka zum. Ni minung hi kan ton lomi va zumh chih khi cu i hnek a si a fawi lo, a fawi lo. Kan tonmi te zumh khi cu hnek a hau ti lo, hnek a hau ti lo. Atu hnek a hau lomi te thadam tein kan chim ti hna lai timi te kan chim ṭhan duh i hmailei zong ah nan tonmi tete nan khannak kip ah Bawipa nih thadam tein thluachuah an pek hna lai mi ka hmuh cia caan min thangṭhat si ko seh. Amen. Amen. Se ka pa kan i lawm tuk hringhran. Tuzan ah a donghnak si bantukin bia pakhat te hika he zawn te hin nangmah nih thlarau fimnak in na hmuhmi thazaang van kan pe lok ding duh ka duhmi cu ahohmanh nih hin Bawipa ca nun hi kan duh cio ti ka zumh zumhnak ka nei. Zeicahtiah nun chan timi hi ṭha te a ruatmi caah cun Bawipa ca nun hi si ko rua. A si bak, a si bak. Sihmanhsehlaw caan tampi cun zeitindah kan nun lai ti zong hi kan hngal kho tawn lo. A si bak, a si bak. Le zeiti ka tuah bik ah hin kei hi zei hi dah a ka fial hnga Bawipa nih mu ti bantuk zong kha a har ngai tawn. A si bak, a si bak. Le khat le ka chim ahcun siang kan kai hmanh ah khin zei thang dah kan duh ti hmanh khi kan hngal kho tawn lo. A si bak, a si bak. Le a caan karlak ah vaivuan kan um ngai. A si bak, a si bak. Le kha bantuk zawn ah khan atu zong ah Mirang holh kan chim cun what is my calling? Maw Bawipa nih zeidah a ka hnawhchannak a si timi te hna zong kha zeitindah hngalh khawhnak lam a um maw? Cun nangmah lila zong nih zeitindah kha kha Bawipa na auhnak kha na hngalh ve ning a si timi kha nangmah personal experience siseh pun Bible ca na hmuh ning in siseh kha zawn te kha zaangfahnak tein na van kan lupi kho hnga maw? Siseh mu, ka lawm tuk. Atu zan i biafang te calling, what is my calling timi calling timi kha mirang holh in cun an chim ko i kan i Lai holh le Kawl holh vun leh ṭhan hau i ti. What is my calling timi cu le Kawl holh an leh hnga the mu. Ku do ka chano balu khot le ti ma si hnga mu. Chano ba si khain le ti mu. Cun ba lu ro si le. Lai holh in cun Bawipa nih rian a ka fial maw ti bantuk mu, a ka au maw ti bantuk mu, ka rian zeidah si ti bantuk rian zeidah si Bawipa ka si lai. Calling hi atu lio i kan pale pawl tampi nih an kan cawnpiaknak ahcun calling na ngeih lo ahcun Bawipa rian na ṭuanmi hi hmual a ngei lai lo tiah a timi zong an um. Cun cheukhat nih calling cu na ngei ko lai nain naa theih lo ahcun na vaivuanpi lai timi zong an um. Ngei cu ngei ko na theih lomi mu. Cheukhat nih an calling kha mu an upat lo caah anmah tein an tlau tak. Cu bantuk zong cun kan chim hoi. Hi calling he pehtlai hin kan pale nan chim hi a tam ngai. Hi Bible siang na kan cawn lio hna cu calling kong kan chim ahhin a calling a thei lomi, a calling a thei ko na a hmang thiam lomi, a calling kha a kalpi kho lomi, cun cheukhat cu calling timi hmanh zeidah si ti thei lo zong an um hoi. Si bak. Hi cu tikah khakha an kan chim i tuzan cu khakha a vun chim tikah kei kha cu calling timi a hmunhma te kha vun chim loin a pawngkam te ka vun chim dong sa lai mu. Zei hen dah lo ti si ahcun faci khi calling he siseh law faci kan tuhmi khi calling he siseh. Faci kan tuhmi calling siseh faci kan tuh cang faci ca kho hau cang thei tlai hau cang. I calling cu a lang hau i thei tlai hau cang. I faci calling he faci kan tuhmi calling he siseh a faci khi tuhmi khi calling he siseh mu. I faci tuhmi calling si tikah khaka khan faci tuhmi calling ah khan a ka kan pa le Baibal sun i vancung pennak thawngṭha chimnak ah cun faci in a tahchunhmi cu Matthai ngan 33 a hme pakhat in 21, Luke a ngan pariat a hme pakhat in 20 tiang, cun Mark a ngan pali a hme pakhat in 14 15 tiang zei ti cun faci tuhnak hmun ah khan calling he tahchun in vancung pennak mu a chimmi cu faci khi ti vorh pa nih vorh ti i kha vorh te vorhtu pa cu faci vorh pa ti ko si mu. Faci vorh pa nih faci a vorh. A vorh i faci kha a kho i a dongh tiang a chim. Cu tikah khakha a zultu pawl nih Bawipa zei ruangah dah na kan chimmi hi tahchunhnak lawng te na kan chim a sullam kan thei ṭung lo tiah an ti tikah Bawipa sinah a sullam a chim hna. A chim tikah faci vorhtu pa kha ti Bawipa Pathian si a ti. Faci a vorhmi kha Bawipa Pathian a bia cu si a ti. Calling mu a bia kan pek. Hi calling timi hi bia khi tlai kho si cu calling ha lang foi tuk. Kan nih cu bia kha tlai kho ti loin keimah thengmang kha rian fial lawnglawng kan zuan hnawh cang. Hi a bia khan tlai kho ti lo. Hi rian fial lawng te rian rian a kan fial ti bantuk a rawh te khan ni ni ah Bawipa rian ṭuantu pawl mu pastor le evangelist lawng hi calling ah kan ruah lengmang. Cuti mipi kha cu calling an ngei ti lo. Cu calling kha ni cu formal in kalpi cang i formal tapi mipi kha calling an ngei ti lo. Cu tikah Bawipa rian ṭuan kha hmual a ngei ti lo. A kal kho ti lo, vancung pennak a kal kho ti lo. Hi cu ruangah Bawipa sin ti faci vorhtu pa kha Bawipa Pathian a si a ti. A vorhmi kha a bia si a ti. Pathian bia mu. Curuangah Pathian bia si a ti bia cu holh chung cu mu. Hi a holh si a ti. Cuka hmun ah panga te ka vun chim ta lai mu. Faci a tlaknak hmunhma kong a chim. A tlaknak hmunhma ah khan ti vawlei phun li na chim. Vawlei phun kha lampi, vawlei phun hnihnak cu lung, vawlei phun thumnak cu hramh hling tampi khomi, vawlei phun linak cu vawlei ṭha kha. Faci a tlaknak hmun vawlei kha ṭhen le a ṭhen. Cu hnu ah faci a tlaknak hmun vawlei a ṭhen le ṭhen hnu ah khan faci a kho ding ah khan ruah sur hau ti soi. Ruah sur lo ahcun faci a kho hoi lo. Hi ruah sur kha chim. Cun ruah sur hnu ah khan kha ruah sur hnu ah khan ni a lin hau ti hoi. Ni a lin lo ahcun thei tlai lo ti si hoi. I thei tlai ni a lin a hau ti si. Ni a lin hnu ah kan thei tlai ding si ti si. Cuti panga va phan. Cu tikah ni ni kan ni tampi cu ni lin caan a phanmi tampi nam nain Satan an puh. Ni lin mi khan duh bak lo. Ani cun nai dem lawng te um bak an i tim. Ni lin ah an phan deuh lo. Cule ruah sur timi kha Thiang Thlarau ṭhawnnak cu si. Thiang Thlarau ṭhawnnak toih a hau ti si. Kannih cu Thiang Thlarau ṭhawnnak toih zong kha kan huam ti lo. Kha vawlei palinak ah kan ngol. Vawlei ah lampi a tlami cu ee A vate na cher e lungcung a tlami cu a kho e a thahri poih kho lo e burlak a tlami cu e a ngerh ngoinak ah e bei theitlai ṭha ṭha lo e vawlei ṭha tlami lawng ṭha vawlei ṭha tlami ti bak kan dong cang. Thiangtho rin ṭuan kan kal ti lo. I faci vortu Bawipa nih faci a vorh i faci cu vorh i a bia vorh cu a bia cu si atu cu vawlei pali ah a tla i lampi tlami cu vate na cher. Cu hnu ah lungcung tlami cu a thi, thingbur lak tlami cu a nung ko nain theitlai ṭha lo, vawlei ṭha tlami theitlai ṭha tiah kan ti kan ngol cang. Kha faci ruah sur dingmi kan chim ti lo. Ruah sur dingmi kan chim ti lo. Ruah a sur tikah cun kan vaivuan cang. Atu ah thawngṭha kan vun theimi Thiang Thlarau ṭhawnnak tikah Thiang Thlarau kan zum ti lo. Zeiti siah pa cheukhat nih aw ka thei i Satan ma si Thiang Thlarau an ka ti. Aziah nangmah theimi nih pei na hngal lai cu ti kan hngal lo. Sia ziah ke ti kan hngal lo. A theimi ka si lo pi ti. Ziah na hngal lo ma kan ti so. Annih kha form in an kal, pungte nih an kal. Anmah chawnhmi hna khi kanmah nih kan theih lai tiah an ruah. Voi tampi ka capo hna. Nan inn ah phone lut bal maw? Tiah nih a lut. Nan tlaih tikah mu nan an autu hna kha nan thei maw? Thei. Sia keimah ka rak theih hau maw? Keimah nanmah nan thei lo keimah nih ka rak theih lai ti si hlo ta. Nanmah theitu nih pen an hliah lai cu. Sian an chimmi bia vialte kha mu an chimmi bia vialte kha na fian lomi ma cun a theitu hun hal phung si. A aw thengmang cu nangmah na theih nangmah na hngalh hau. Thiang Thlarau aw na theih nangmah na fian hau. A chimmi bia na fian lo zong puai lo. Ne Faro nih mang amah nih Bawipa na ka chim timi a theih ko. Mu a sullam lawng pem lo. Nebuchadnezzar mang man Bawipa na ka tong ti a thei ko. Sullam lawng thei lo. Faro nih Satan a ka chon ti bak lo. Nebuchadnezzar Satan a ka chon ti bak lo. Zia nang nih Satan a ti zol. Kha mu ni ni zumtu tampi cu Thiang Thlarau ruah sur timi Thiang Thlarau tonmi khi Satan kan puh colh cang. Faro hmanh nih a puh lomi, Nebuchadnezzar hmanh nih a puh lomi kha ni zumtu nih kan puh man cang. Cu ruangah biaknak lei ah kan tla tuk ee. Biaknak lungput kan nei tuk. Zei ruangah aw theih poah ah Satan puh. Se aw theih lo hau cang. Tawnmi poah mang paoh Satan puh, mang manh lo hau cang. Cu ruangah nin zumtu tampi cu mang an ṭih, aw an ṭih mu. Faci ṭha cu faci ṭha cu an duh i vawlei ṭha cu an duh nain ruah sur kha an duh lo. Cu ruangah ka timi cu na mang vialte khi Satan sin ra timi ruat bak hlah. A ra zong a poi lo. Ruat bak hlah. Bawipa nih a ka chawnh tin ruat lo. Kha na mang kha na bawh taktak cun Bawipa an chawnh ko lai. Bawipa nih mi hleng bal lo. Kha. Cucu na mang ah khan Thiang Thlarau nih an bawmhmi aw na theihmi khi Thiang Thlarau lak chawnh tin ruat law Satan an hleng lai lo. An hlen hmanh ah Thiang Thlarau nih an bawmh ṭhiamṭhiam lai. Bawmh khawh si. Kan nih cu hramthawk in pe nan el cang cu. Ruah sur an el. Kha. Cucu Bawipa faci tu mi zong an el. Cu hnu ah ni a vun lin ciammam hoi. Theitlai nak ding ah ni lin a hau ti si hoi. Kan nih cu ni lin mi kha Satan an puh dih cang. Atu zong hi tuan thlacamnak ah ka halmi thlacamnak tu hi hleikua nin ka hal i Zeiti an tawnmi vialte Satan an puh. Nun cawm nun cawmtu tin an lak kho ti lo. Zawtnak an tawnmi zong Satan a ka pek an ti, harnak an tawnmi Satan an pek an ti, mi an fuatmi Satan, zeizong vialte Satan an fuh cang. Kha kan ni linhmi si ee. Ni linhmi si. Ni linh timi cu zei si? Theitlai dingah. Theitlai dingah. Ni ni a zumtu tampi kalnak zei ti siapa Satan a ka tong hoi cang hi te oh Satan cu tin an tong man hoi ka ti oh cuti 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 ka vapa hmanh na vapa Satan nan tong lo na vapa kha nangmah nun cawnnak ah Ngaihthiam dingmi na simi ngaihthiam lo Satan a ka tong lo ti cawn ti na cu. Sia Satan an tong sem Bawipa nih na vapa ca beng lai mu. Chim duhmi cu ni linh ni a linh lo na thei lo ti si. Kha faci ah khan mu kha cu ni linh hnu ah theitlai ding hmanh ah khan ti ni a tong lomi kha Lungcung a tlami cu ni ton cang kan a thahri bun kho ti lo thi. Kha cu atu nai kan nih Satan tu front timi pawl kan thiu lai cu. Oh. Satan kan pu cu mu. Kha ka Bawipa nih ni linhter timi kha i lung te hna cu lungdong colh cang. Cule va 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 te chawhmi cu poi ti lo. Hling lak ah ummi cu ni ṭha a ngah ti lo caah Kawl holh cu ni yong chi kong ma ya lo timi khi mu ni ṭha ngah ti lo caah thei tlai ti lo ti hmanh si cu. Kannih ni ṭha ngah ding ah khan zeidah hau hling lakah siapa hling pawl zeidah an si tiah an ka hal i kei nih ka ti tu lio i ramdang bawmh lawng hling si ve. Zeiruang ni kan ngah ter lo. Ramdang nan kan bawmh tikah harnak kan tong ti lo. An ruat bal ma te la mu. Bawmtu na ngai pa harnak na tong te lo. Curuang nu le pa aa bochanmi kei nih cun ka siangngakchia pawl ka ti lengmang hna. Rak ka bochan hlah u. Zeiruangah lawng yeimi me lawng yeimi cu kan ai dem nan phan lai i ni nan lut ti lo. Harnak ton nan lut ti lo i ka siang nan kai lio kum li chungah harnak nan ton lo si ahcun nan va dih hnu harnak ka tong ahcun li lawng te li lawng te sang. Siang nan ka chungah harnak nan ton lo si siang nan chuan hnu zong ah khan nai dem lawng te nan kawl lai. Harnak nan tong ti lai lo i nan tlau ko lai. Cu ruangah siang nan kai le harnak tong u. Kei cu kan siang kai mi hna khi voi khat hmanh rawl zong pe hna lo, rawl zong cung hna lo, amah tein i chuan u, amah tein ei u. Nan ei lo le ei hlah u ti ko. Kum ngan kai i nan ei maw ti ei ko ti. Keimah nih kan pe hlah ma pe hlah ti. Zeitin dah nan ei kho ti Bawipa nih a kan cawm ti kan theih ko ti kha. Harnak ton hna Bawipa kan i fian chin lengmang. I kan siangngakchia pa pakhat pa cu kan siang kai lio ah hin vei dawr ah va kal i a paw cu va ṭam tuk cang rua. Zanlei chan khan ngei ti lo i dawr ah va kal i a paw cu va ṭam tuk i dawr pawl nih an hlonhmi banhla kung thei khi banhla banhla a thei si lo khi a dong mi khi ngapio a thei le a nyulh timi khi mu a phu a phu khi khi nga banhla kung a thei khi he khi lampi an hlonh ti dawr dawr pawl nih an hlonh dawr mi nih an cawk duh ti lo mi an hlonh ani kha va cher a va cher i inn ah cun put an va chuan an va ei cu tikah kha kha a cher an va ei mi kha mi nih an duh tuk kha kha ani nih phaisa ngah lak a hman cang mi ki sun a chim cang cu tikah a rauh hlan ah khan ban hla cu cher phaisa ngah cang i tla colh ko tlu colh ko tlu colh ko Zeiruangah voikhat tuan voi hra hlu khan cu salam lo. Ka chim duhmi cu ni voikhat lin mi kha mi kip sinah va chim kha sullam lo. Sian chim caan a phat cun chim awk si ko eh. Sinan pacom dang hna chim cu sullam lo. Cu pa cu a kalnak kip ah kha chim mi vialte ṭahter hna. Donghnak ah cun keimah tiang mi nan ka huat. I keimah na ka chim kei zong ka ṭap mu ka ṭap ko nan kha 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 hmun hna kha thlen piak phung si lo ni nia mi tampi cun fale khi zein-ti siapa kei cu harnak ka rak ton tuk Malaysia Rangoon ah Kawtong ah Malaysia harnak tam tuk rak ton i ka fale cu ka ton ter ti lai lo a ti mi hna khi thlachuan an phih dih cang thlachuan an phih dih cang kha na tonmi vialte harnak kha nangmah an cawitu rak si cu cawitu Kannih cu ka hrial kan i tim lengmang. Cu ruangah pei Rangoon kan sianginn ah khin ka fapa pakhat tu cu Australia phan cang. Ka fapa kha siang a vun dih ah khan ve siang dih hnu khan zeidah ka tuah tiah thei ve ti lo i kha kha harnak ton lio te khan si. Cu harnak ton lio te ah khan ve bawmnak bawmnak hal te hna kha a duh lio te kha si ke rak kuat ke nih khan ca ka ca ka tial i keimah sia siang na kai hi man na tei lo maw mu Tiah ka ti caah thin hung tuk i ca a kuat i nangmah bantuk harnak tu na bal cu ahohmanh an bal lo nangmah bantuk santlai lo ahohmanh an bal lo na siangkai cung harnak na tonmi ka zoh dah tam tuk san na tlai lo tuk tiah ca ka kuat kei nih zei ka tuah a ca kha file ah ka chiah tu hi file ah ka chiah piak hmailei kum 20 ah hmu te seh ka ti harnak a tonmi nih cawi lai timi aa thei lo siang a chuah ka te caah mu harnak ton ti lio si ani cu kan siang nih harnak ka ton kha za cang seh tiah ruat cu za cang seh la siang ka chuak har ti hlan ning ti ruat cu nan chuan pe har chin chin lai cu siang nan kai le harnak cu na mu na te la ko mi la na mu na mu cawnnak te lawng si ri nupi nan ngei ri lo fa nan ngei ri lo Khrihfabu nan nei ri lo keimah i nai dem te ah nan um ni cucu tlawmte leng kan chuah mi hna si Cu hmanh cu nan nun tikah hi hnu hi tluk ka tonmi na leng ka chuah hnu cun tong ti nan ruahmi cu a hme te nan ton hmanh nan, nan rim hnik mi cu si kho lai ka ti tikah cun an theithiam ti lo chimmi aw kha. Curuangah calling timi sullam cu ti mi tampi cu calling hi thluachuah ngahnak ti an pem nain thluachuah ngah timi khen ni cu mi nih upat sawsawh le naidem um sawsawh le a fawinak um ah an ruah lengmang. Teitu sinak an ruat lo. Ya tu zong ah Laitlang lei ka va kal ah khin zei an ti Bawipa rian ka ṭuan timi pawl mu evangelist zong pastor zong ke cu Pathian ah ka aumi ka si an ka upat hau ti si. An ka upat hau ti si Pathian aumi pe si cu ti si. Aze vawlei cung mi vialte au hna ti nan thei lo te au lo ti ko. Au lo ti ko. Ze Bawipa Jesuh nih pe ti kha Bawipa Pathian te kha ni hmanung bik ni hna ahcun ti mi vialte cu thlarau ka toih lai ti zong cu te. Evangelist cungah toih lai ti ṭung lo, pastor cungah toih lai ti ṭung lo, mi vialte cungah ti kha te. Aa thei lo mi pen tam tuk cu, cucu pe nan an i thei lo mi kha fianter ding an si cu, chim ding an si cu. Pathian he ka ṭuan timi zong kha Pathian fa a simi hna biafang ahcun kha kha sullam a tlawm tuk. Zei ruangah a fa kan si caah nawl kan ngai. A nawl kan ngai a rian vialte kanmah rian si ko. Si bak. Cucu a rian ka ṭuan ti he tiah mu va langhter kha a dan lo hmam lo. E tuzan ah ka chim lomi cu calling timi mi tampi nih cunglei kan chiah colh lengmang. Hi ke nih tuzan hmasa bik kan chim lai mu. A sunglawi bikmi le a sang bikmi cu Pathian fa kan simi hi si. Citizenship mu our identity kha a sang bik. Hi hi cu kanmah nih kan cawk kho lo, a cawk zong kan cawk kho lo i a lak zong kan lak kho lo i kan nunnak vialte kan pek zong kan cawk kho lo. Pathian fa kan sinak kha a sang bikmi kan co cang. Cule a sunglawi bikmi zong kan co cang i a ngan bikmi zong kan co cang. Kha cu kan co hnu ah our identity who we are a mak tukmi kan nei cang. Vawlei hmanh thleng kho lomi kan nei cang. A pahnihnak um rih hoi. What do we have? Kan ngeihmi kha atu lio mi tampi nih Bawipa Jesuh ka ngei an ti ṭha tuk mu siangpahrang pi neihmi cu neih ka hman ko. Jesuh ka ngei a si khomi si mu kan ngei. Sinain thilri ngeih ngeih lo in mu bawi ngeih ngeih hau mu. Mi tampi thilri ngeih ngeih an ruah i an kalnak i harnak tonnak poah thlacam in Bawipa Jesuh fial dingmi an ruah. Mu harnak ton pa mu Bawipa rak kan kham rak kan bom rak kan bom khakha Bawipa Jesuh kha kuli bantuk ah ra a cang. Siloin kan sining minute kip le second kip ah khin siangpahrang sinah upat bak ding a min hman bak dingmi kan si nain kan nih kha kan hnangamnak zong kan hmang duh lo. Harnak kan ton tik kan hman. Harnak kan ton hman ah mi tam cu a min an hmang lo, amah khan fial. Ka ti lengmang mi cu Bawipa Jesuh nan fial ngammi hi zeidah si ti nan thei maw tiah ka hal nai. Ziah hal u la ka pe hal ti tung hal la ka pe hal ti amah kha rak ka fial ti tung lo ka min hmang lo ti tung te. Atu cu lo kan kal hmanh ah pei lo i mihring vialte nang kan coih piak lo kan hlonh piak kan phiah piak lo vom rak kan doi piak lo rul rak kan doi piak nan ti khi mu Kawlram hoi na cu facang hum an thim ah pe facang hum rak kan thim piak lo nan ti khi daru an pen hman khi ka min hmang u ti na kalnak kip ah zeitluk a nganmi minung ton zong ah Jesuh min hman lai na tei lai. Amen. Samson Samson nih Bawipa hmang lo. Bawipa pekmi ṭhawnnak te hmanh ral vialte tei ko. Samson kong Samson kong ka rel i ka khuaruahharmi cu hi si. Samson cu a chuah hlan nu paw chung Bawipa nih Thiang Thlarau ṭhawnnak in a pek ti si. Thiang Thlarau ṭhawnnak a pek a rak chuah khan Samson cu Thiang Thlarau ṭhawnnak he chuak cang kha. Bawipa nih rian fial hlan ah Thiang Thlarau ṭhawnnak khat dih cang. A hme a chuak ka tein. Cucu a sinak si. A sinak. Kan nih zong tu kan hrin ṭhan cang kan Thiang Thlarau ṭhawnnak kan khat dih cang. Zeiruang ah Pathian fa kan si cang. Zeidah na ngeih? Jesuh siangpahrang ka nei. Thiang Thlarau a ṭhawnnak vialte ka ngei. Thiang Thlarau hruainak ka ngei. Ka Pa Pathian cungnung bik ka ngei. Kha cu Paul hmanh cu ma mak tuk cu mu. Cu hnu ah Thiang Thlarau laksawng ka ngei. Kan ngeihmi vialte tam tuk rih. Cu hnu ah cun a pathumnak lo lawng calling kha si lo. Hmual ngei tuk hnga. Cucu kha na hman lai timi ah khan mu. My calling. A ka fialnak ka hman lai. Cucu kha na hman lai. Pathian fa na simi cu kha na hman lai. Pathian fa na si ruangah na ngeihmi Siangpahrang Jesuh le na Pa Pathian le Thiang Thlarau ṭhawnnak le Thiang Thlarau hlawm kha na hman lai ngan ti ah khan to my calling. Ka calling ka hman lai. Ti si lo cu a ṭha tuk hnga. I calling cu pathumnak vai cang si la mu. Cu tikah na calling na hmanmi khi na tha dam tuk lai. I hnek chi zong hau lo, i zuam chi zong hau lo. Vawlei cung keimah ka tem in bik ka rei thei bik ti zong hau lo. Cu mi hmuhmi paoh kha mu mi hmuhmi paoh kha kanmah upat ding le kanmah mu bom ding in he te khuakhan hau lo. Kei cu Samson ka relmi le mu siangpahrang prophet Elisha ka relmi ah khin ka nun tam tuk khi zei le ka khuaruahharmi um. Pathian fa ka si hnu ah anmah ka tluk lomi ka theih. Prophet Elisha cu Israel ram ah um. Israel ram ah um. Israel ram ah ummi Prophet Elisha nih khan mi kip a thla va campiak lo. Amah sin ah mi kha campiak zong si ko lai mu. A lampi tawn mi kip campiak ko hnga. Hi thlacamnak inn a chia in mi kip campiak in phaisa kawl ma kawl lo um thei lo. Zeihmah aa tel lo. Prophet Elisha ti bak an um. Anih cu ti chung tla mi hmanh khi, hreitlung ti chung tla mi hmanh khi, hreitlung ti chung tla mi cu tilian tla seh la cu a thar cawk lo ko la cu mu zeidah cu hreitlung ti chung tla mi cu pil hnawh hau mu. Hreitlung ti chung tla mi khi pil hnawh lo van cha lo te hau lo a thar cawk ko kan ti lai tla ko seh kan ti ko lai. Anih cu hreitlung ti chung tla mi khi dakaw hreitlung rak chuak a ti ti chung rak chuak cu kha a nungmi lawng si lo minung lawng si lo mi nih. thleng hmanh si la a thar cawk la kan kal tak mi kha hreitlung rak chuah chok ko. Kha ti al mi kha funghreu te pei a thlum ko. Ti a cang ko. Cu tluk cu mu cu pa kha khi Syria ram i general pa Bochochi pa nih a min a theih tikah Elisha sin na va kal ahcun na thinghmui hma dam lai ti bak si ko. Syria ram i thinghmui hma dam damnak si vialte kawl a hmu ti lo. Kha. Si vialte kawl a hmu ti lo tikah cun Syria ram in Israel ram ah va kal i Prophet Elisha sinah va phan ti si. A minung pawl he an sui tumtumpi he an rang he va phan ti si. A va phan tikah zeiti maw Prophet Elisha Syria ram in na min kan in theih lengmang i nangmah cu Pathian mi na si, Pathian hmanmi na si, kha Pathian fa na si an ti lo cu mu. Pathian mi na si, Pathian hmanmi na si. Nangmah nih bia na chimmi paoh an dam tin kan theih tuah. Thinghmui ma ka nei na sinah ka ra i damnak kan hal le a laksawng hal tiah prophet le na inn chung lut lo. Zeiti dam a duh si ahcun Jordan tiva voi sarih va pil seh. Syria ralbawipa lungput ka zoh tikah ka ruah. Syria ralbawipa nih Israel miphun a nautat ning hi an Jordan tiva tiang a nautat. Norway pawl nih Denmark ti nautat mi he lo. Norway ka va phan ah khin Laimi khi Denmark ti ṭhat lonak lawng te an chim Norway ti thiannak lawng te an chim. Norway pawl an thin hung hau mu. Nan chimmi kha ka chim ṭhanmi si lo mu. Sayapa an ka ti keimah zong kha siapa Denmark ti cu a thaw lo tuk an va kal a thaw lo tuk Norway a thaw tuk lo ma an ti cu an ti hnu cu kei zong a thaw tuk ka ti hau ve cu mu. Thaw tuk ka ti bak. A thaw bak ko a hman ko. A thaw lo ka ti lo. Sinain Denmark ti nautannak kha Si si si. Rol bol bawipa thin a um ve. Syria ti kha a thiang tuk salai cu Jordan tiva ka nautat ko. Vawlei cung mi vialte nih kan uar tukmi Jordan tiva kan nautat cu. Atu kan nih hen cu Asia mi hen cu Jordan tiva tipil in kan duh tuk cu mu tu hi. Atu kan nih hen cu Jordan tiva tipil in ding kan i ruah cu mu. Philippine mi pawl hen cu Jordan tiva tipil in ding kha tangka nih khaw nih kal an i tim cu mu. Cu Jordan tipil in ding voi khat in ding mi kan bual lio ani voi sarih in ding mi kha duh bang lo cu. Amak ning cu. Syria le ti thiang thiam ko a Jordan tiva te hna cu kan te hna va ti cu. Cu tikah a hnu zultu hna nih an chim ti si. A hnu zultu hna nih an chimmi bia te ka vun chim to lai mu. Bawipa, Elisha prophet nih hin ti na hma damnak dingah thil har taktak mi tuah lo in ti thil na tuah lai lo maw an ti. Thil har taktak mi mu. Lio tlang cung voi hlei nga va kai ti bantuk mu. Silole i hlok lo i teng ti bantuk mu. Thil har tak mi tuah in fel na tuah lai lo maw an ti tiah ka tuah lai ti in ti cu kha. Cu tluk thil har te an man tuah na tim lio ah cu ti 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 bil har maw tluk tlek tluk tlek tluk tlek ti voi se har maw a si tak a ti tiah va pil ti si. Kha. Tiah va pil i voi khat voi hnih aa nautatmi ti ahcun voi sarih va pil i voi sarih pil a dam tikah a rak ra ṭhan i Elisha sinah phan ṭhan ti si. Zeiti na Pathian tluk a sanglawimi le a sangmi Pathian vawlei cung um lo ti ti si. Siral bawipa bang nih mu na Pathian tluk a sangmi le a nganmi le a ṭhawngmi vawlei cung kham han um lo an ti ti si. Kha. Ni ni ah cu cu dawh kan pa si cu. Amen. Cu fa cu dawh kan si cu cu dawh kan calling hi he kan santer i fa sinak kan niamter cu. Zei kan ti Pathian fa hna meh dawh kan calling kan cawi cu. Ka calling na ka zoh piak. Pathian fa simi khi dawh ka calling na ka zoh piak ka sang tuk kan ti cu mu. Kan va chawnh pa Pathian fa si ve timi kan philh cu. Kan philh cu. Cu ruangah voi tampi pennak chung lut lomi cu tuahsernak hme tete ah an i porhlaw sual i an tlu lengmang. Tlu lengmang. Kaa nolh ṭhan lai mu. Ni nih vancung pennak lut lomi ka hrin ṭhan an ti zong ah mu pianthar e, hrin ṭhan e, khamfian e, zungzal nunnak co e kan ti ko lai. Sinain Pathian fa si timi kan pemh lo si ahcun pianthar e, hrinthar e, khamfian kan timi mi tampi cu lehhma an ruah. Sinak an ruat lo. Lehhma an ruah. Cheukhat a tlau kho ma ti hna nih el. Khamnak a tlau kho ma ti hna nih el. Khamnak kha biapi lo Pathian fa si biapi. Amen. Khamnak a tlau kho maw timi kha bia Pathian fa si tlau kho maw ti nan poi lo mu. Pathian fa ka simi ka tlau kho maw ti nan poi lo. Pathian fa si tlau kho maw ti il hna sel ngaih nuam tuk hnga. Kham a tlau kho maw can ha bantuk song cu mu. Cu tikah cun A tlau kho timi a tlau kho lo timi kan i el i kan lu fak dih. Aho man tei cum hlei lo mu tu tiang te tei bal lo le cu a tei nok mu bal ve lo mu. Mah du ning cio chim ci si. Kha kham a tlau ma tlau lo timi na Pathian fa kan sinak a sunglawi tukmi Syria lalbawipa Jordan tiva nautatmi pa hmanh nih Na Pathian tluk a sangmi vawlei cung hom lo, na Pathian tluk a ṭhawngmi hom lo, na Pathian thil ti khom hom lo, ka dam bak cang ti cu kha. Elisha nih tong lo bang a dam ko. Zei si a nawl ngaih ruang te ah. Tong lo bang dam ko nawl ngaih ruang tuah. Cu nawl ngaih ruang te ah a nau tat tukmi ram hna i an Pathian kha nawl ngaih ruang te ah a dam ko. Hi cu ruang cu a dam tikah kan pek ta lai tiah sui lung an ti tikah Elisha nih herh lo ti ko. Kei cu sining law ka ruat i a van ṭhat hallelujah biakinn ka sak lai ti bantuk mu cuai hlei li rang pakhat ah cuai hlei li rang pasarih ah cuai za sing ha thei la mu cuai zakhat sui den a ze mi sing pi ka tuan lai ale ni ne kan tuah chan lak le kan kal kan sinak kan thle kan thlau lamang ani cu Pathian mi a sinak kha cawi kha Syria le sui le ngun khat dang a thlak ko dang a thlak ko Cu nih cun mit kan vanter selaw Pathian mi a simi pa hmanh nih Pathian mi sinak kha a cawi i Syria le baba sui rang pasarih phormi cuai zakhat kha tang a thlak khawh a si ahcun ni nih Pathian fa simi nih thlak a foi tuk lo maw? Kan sinak atu cu a rian kan ṭuannak calling nih a kan tei. Atu ni nih mi tampi Pathian fa pawl cu calling a neimi khi he kan dawi. Laitlang te hna in Africa ram te hna an va dawi. Mu. Prophet te hna an dawi cu mu. Pathian fa nih Pathian mi a dawi. A le talam an dawi. Zeiruangah fa sinak kan pemh lo ruangah kan man kan pemh lo. Fa nih a mi hna nun kan dawi. Israel mi nun kan dawi. Curuangah calling timi ah khan Elisha a um ning le Samson a um ning pawl kha Pathian mi hna a um ning pawl hmanh a sang tuk cang. Samson Pathian mi a um ning a san ning hi Elisha Pathian mi a um ning san ning hi Elijah a um ning a san ning hi ni ne Pathian fa simi hna cu zei ti Bawipa Jesuh nih Pathian mi a simi hna prophet a um mi hna calling a sang tukmi hna lakah Elijah a sang bik. Cu Elijah cu Bawipa Jesuh hmai a ra tikah tipil petu Johan a si. Nu paw chung chuakmi vialte lakah tipil pe ho Johan a ngan bik ti. Kha ngan bik kha lai holh silon greatest a san zong san lai a ngan zong ngan bik lai. Vancung pennak a hme bik kha ti Johan nang ngan deuh cang. Kha. Calling chim hlan ah mu Pathian fa kan sinak ngan ning hi Johan nang ngan deuh cang. Cu kan ngeihmi ngan ning hi cungnung bik Pathian kan nei kan pa. Siangpahrang Jesuh kan nei, kan Bawipa vawlei vialte teitu, a min in tei dih cang. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan nei. Kha cu vialte kan ngeih san ning hi cu hnu ah calling te cu amah nih a ka tuah lai ti ko cu te. Kannih cu representative mu. Paul nih zei ti ta ma kan si ti bantuk mu representative te kan si ko cu te. Korin kon hin dah a ngan panga a hme pasarih in mu hlei sarih in 20 pakul dang zei ti kannih cu kusale te kan si e ti ta mat te mu kan i put mi jang kan biapi lawng te kan i put kanmah cu mi nih an kan zoh a hme te kan ruah lai na kan i put mi jang kan biapi lawng te kan i put cu ruangah be Rangoon dah kong ko um i Laimi nih cu a sifak bik ti an ka ruah i Rangoon a rami pawl nih siavan ong te umnak nan thei maw tiah an ti kan thei lo an ti khoi dah um ti an umnak kan thei lo khi myo dok hriang an um zei hma kan thei lo an ti Laitlang rami pawl nih an ka ti siapa lai Rangoon ah kan ra dok ko ti asimon ra maw ti cun zeitin na inn kan in kol du an ti Laimi nan in thei lo ti oh tak e cu zeitin nan tuah ti oh van ong nan thei maw ti umnak khi hriang pe ti zei hmanh si lo ri sifak myo dok hriang bia ummi kan thei lo kan ti kan in leng kho lo cu ti oh si Kan Laimi nih cun keimah ka pum khan zo an hmu lo. Sin ka put mi zeitluk na ngan ti min hmu lo. Sinan siangpahrang simi Kawl siangpahrang Bochu King te an ṭih tuk. Ṭih tuk. Bochu King te an ṭih tuk. Zeitin an ṭih kho? An khuachia biak mi na ṭih. Bochu dan sun an ka ṭih tuk. Zeiruangah anmah Israel ah an i chim mi na ṭih tuk. A ṭih tuk. Cutluk in Bawipa lei i a ṭhawnnak aa putmi kha khuachia khuavang nih an ṭih lio ah kannih Pathian fa simi nih kan pemh nemmam lo. Kanmah sinak zong kan cawi lo i Pathian fa pawl kan sinak kan cawi lo. Atu Laimi sinak kan cawi i tribalistic mind kan ti mu. Miphun hmete pawl lungput kan i put i Kawlmi sin kan phanh poah hin sule te hna khi kan cawi i a hriang kan cawi ti lo. Kan cuai ti lo. Cu ruangah zeidah kan hmual ngeihnak kha tam tuk kan phor kho lo. I atu calling tikah cu zei ti atu lio ah Laitlang te ka va kal tikah mu kei cu Bawipa aumi ka si Pathian aumi ka si kan ti mu khate ah kan kal la vok te na kan thater acid na kan thater pu kan tuah cang khuate le mi nih le Bible chung mun le prophet Elijah e Elisha e Isaiah kan ti dan khro har cang hlan lio kan hmet lio ah kan khua hin Kan upa pakhat kha hmasabik ah a hrin ṭhanmi si cawnpiaknak kha a ngei tawn i a kan cawnpiak i zan fatin te kan cong i zan zakhat dengmang kan cawn. Furpi chung vialte kan cawn. Zan fatin te. Furpi a donghnak ah fungvei bo caan a phan i cu zan ah kha hi sau tuk kan cawn cang, thla thum thla li kan cawn cang, tuzan cu zeidah nan i nan i cinken timi kan hal hna lai. Nan ka chim lai tiah tiah kan hal. Hika mi kan putar kha hal i maw putar thathum chung na cawn mi na hma tha bik te Deuteronomy ka hma tha ti. A chimi dang kha a hma tha kho Deuteronomy te lawng a hma tha. Ani Deuteronomy timi kha taya hoya chan ti simu phungchimnak ti simu ani phungchimnak kha thei Deuteronomy a sang tuk a ruah cang. Prophet a ruah cang. Deuteronomy ka hma thai ti. Culawng ka chim duhmi cu kannih kha tuanbia chim kan i chim i a ton kan tong lo ka ti duhnak. Kan khua i putar pa kha a palh ka ti lo i tuanbia chim kan i chim. Si si si. Atu cu Bawipa kan zaangfah kan khua ka va phan tikah kan khua thiang thlarau na toih cang hna i kan khua i a tar bikmi kum 10 le kum nga simi pa kha ca thiam lo tang thiam hmanh thiam lo kan khua zu ding lamang zu din a ṭhawng bikmi rak si keimah Laitlang ka um chung le zu rak dingmi Philippine ka um kal ah thiang thlarau na toih. Ka rak phan i kan khua ka va phan tikah cun ṭhiangṭhun he rak um cang. Ṭhiangṭhun he rak um i cucu tarpa cu ka ṭang ka ka ti ka ṭang cu kan ton tikah cun ka ṭang na dam maw ti dam Bawipa thong ka dam ka ti aw Bawipa thong na ti ṭung zeitin a si ti Pathian fa ka si cang cu ti aw sitak ah cucu ka kalnak kip ka umnak kip ka sinak kip Pathian fa ka sinak sang tukmi ka ngei cang zeihmanh ka ṭih ti lo ti i tete na ka khan tuah lai maw ti e kan khang lai ti voi khat cu ti vok ka chuan ti vok ka chuan ti vok ka chuan i innleng ka va kal i kan inn an inn kha inn ka a khar dih tikah khan inn ka khar tikah inn chung kha mui ani vok kha a va cawi cang rua a va cawi cang tang a va ṭhum cang leng a va chuah khan a philh vok ka cawi rih lo tiah ruah a ṭhiang ṭhiang a va lut ṭhan i vok a va cawi hnik mei a va cawi hnik tikah a vok lila kha a kian a va lam cang a cawi cangmi ka thei ti lo a ken ka va lam cu chur ka ke ka ke cu vok rawl hang vok rawl bak a tlokmi bak ka lam chi vok rawl vok sat hang te ha mu a on bak ka thei ko di zeiti ka pa na fa ka si ka ti ka au i ka ke cawi na fa ka si ka ti ka zo i pakhat man kang lo ti leng ka rak chawi pakhat man kang lo ti khua mi sin ka zo i Pathian fa ka sinak vok rawl na kang lo fa sinak pem hnu ahcun hi a kang bak lo ti ti khan a ti keimah hmanh ka khuaruahhar cu tluk in Pathian fa sinak i theih kawlram dai ka ṭih lai kha nai ngan chial ka rak kir i ka ṭih rih cu mu kha nai ngan chial ka rak ka rak kir i kawlram ah rian ṭuan i ka ṭih rih kan khua i tat putar ka va hmu i vangrawl ka lam i ka ke kang lo ti hnu cun ka ral ṭha tuk cang ral ṭha tuk cang kan sinak hi pem si le ka ral ṭhat hnga mu calling timi cu a pathumnak ah cheu si law kan sinak kha pakhatnak kan ngeihmi kha pahnihnak calling pathum cheu zeidah kan nak ral ṭhat hnga mu te ka vun chim duhmi si. Amen. A ṭha taktak. Oh, kan i hlawm hringhran. Atu kha zei ruang ah dah caan tampi ah cu atu na van chimmi kan sinak mu kan Pathian fa kan sinak kan ngeihmi mu Pa Pathian siseh Jesuh Khrih siseh Thiang Thlarau siseh kan ngeihmi kan hman lo tikah khan kan calling timi chungah khan caan tampi ahcun zei kan ti la kan lut thiam ti lo i atu na van chimmi ah khan ka pa na van chimmi kha ka van ngei lengmang tikah khan te mi vialte ca kan calling hi Bawipa nawl ngaih si ko rua ti ka ruah. A si bak lai, a si bak lai, a si bak lai. Cucu a phi ka chuahmi si. A si bak lai. Ya, an fial lam phun zum lai mu. An fial lam phun te zum lai. Oh, nawl ngaih kan ti tikah te. A zawn ah khan nawl ngaih hau cu. A zawn ah ngaih hau bak. Oh, ka langhter duhmi cu pastor a si zong ah, evangelist si zong ah, si bak. Mu. Si bak. Member si zong ah. Si bak. A nawl ngaih bak ah. A nawl ngaih bak ka sa ko cu. A nawl ngaih bak ah calling ca lang tuk ko. Oh, calling ka lang ko ti ka ruah le ti. San nawl ngaih lo calling bo ahcun foi lo. Oh, ma ka te ka. Foi bak lo. Ah, tu nai ka van chim duhmi cu. Si bak. Cu ruang ah cheukhat nawl ngai lo an calling thei bak lo. Oh, an calling thei bak lo. Ka phi ka van chuahmi si. Tu nai ka pa le van chim vialte kha ka van ngaih tikah khan oh Calling hngalh ah nawl ngeih a hau. Ka calling ka thei lo ti men tam tuk. Si si si. Nawl ngeih lo hnu cu a thei bak lo. Ai thei ti lo. A thei bak lo. Oh ma ka kan na hong lang i a phi ka van chuah ngai mi si keimah te nih mu ka ka si kho nga mu ka ti ka hngal ve lo pa van ti le te si bak van tha tuk ran. I ka kha te kha nan mah cio zong nih hin caan tampi ahcun a Bawipa ca nun hi a kan si khawh tuk in kan van hrin ṭhan bak hin cun te kan van hrin ṭhan bak ahcun zeidah ka tuah ve lai timi te kha thinlung a rak ra cio. Kha te ka zei ngai ti dah ka fial ti kha kha kan duh cio tawn caan tampi cun mu. O zei ti tahchun ah ka calling lo pin ka tuah sual ah maw? Ai ti bantuk hna zong kha ralrinnak hong tam tuk ti ah khan. Calling kha mu canah in cakuat ding bantuk pungsan i mu. Oh si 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 oh si si. Caan kuat ding bantuk caan kuat ding kha cu mai na caan na rian sala man rian sala a ti bantuk zong kha van lo Form in kan kan bawh cang. Form in kan a leng leng kan bawh cang. Cu rian tuan mi canah kuat bantuk in mu. Si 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 form in kan bawh cang. E cheukhat zei ti siapa zina ka calling ka thei kho lai ti mi zong um ve. Oh. Zei lawng te nawl ngai lo mi nih theih cu foi lo. Si bak si bak si bak si bak. Nawl na ngeih ahcun ti nawl na ngeihnak nih khan na calling kha a langhter kho ma lai. Kan nih cu event lawng kan bawh cu mu process ah lang ti lo cu mu. Nawl na ngeihmi na calling kha cawi thluahmah ko lai, cawi thluahmah ko lai. Khat le ka chim si cun Bawipa nih an hruai duhnak mu Bawipa na si an duhmi nak si calling cu te. Kan kan nun chung cio ah hin Bawipa na zei he dah tuah se ti a ka duh timi te kha kan chim na si ko. Calling in ti tikah na calling kha Bawipa nih na mi aw cu nangmah lawng na theih hei ti si mu mi dang an thei lo. Nangmah na aw kha mi nih an theih lai. Cu tikah na aw nih khan na calling langhter lai ti si. Na aw ngaih ah khan na calling lang lai ti si. Oh, si si si. Kan aw khan ngai lai mipi nih an ngai lai kan calling thei ko lai. Si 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 ka thei thei. A lang ko lo maw? Oh, si bak si bak. Si. Nizan ah tini ah khan kan rak ka leng mi kan hawipa pakhat nih zei ti siapa bia kan hal to lai maw ti ti Kawlram ah khin ti hlan lio pupa pawl nih khin zei ti minung khin zo an ka aw an chuah cang ka siangpahrang si ding men thei an ti zeitin an thei kho tiah ka hal le ka cu ah mak tuk ka ti ve mi si kan aw in calling a lang timi cu mak tuk an aw in siangpahrang si ding men thei an ti an ti a mak kho tak a si ko lai ka zum ko. Si si si. Pathian fa ka si ti he mak tuk cu mu. Si si si. Oh mak tuk cu. Ke he na cu Pathian fa ka si ka ti na pawl hlawn ka ti colh cu. Khrihfa lila na pawl hlawn ka ti cu. Jesuh a mana rel ka ti cu. Cucaah ka pa cu ka zon ti ahcun te Pathian sunparnak ca ding ah hin ti Pathian fale hna nih kan tuahsermi vialte cu kanmah sunparnak si lo pa sunparnak a si ke herh ca kan ti. Cuka zawn ti ahcun kan zapi te kan fian chin ding caah khan atu na van chimmi who am I hodah ka si zeidah ka ngei timi mu Pathian fa kan sinak le kan ngeihmi kan kalnak poah ah langhter kha Sibak. Pathian sunparnak si ko hnga lo maw? Sibak, sibak. Abina bia mu tuahsernak tuahsernak tiah kei nih khan mu an niam bik ka chiah mi kha mi cheukhat nan theithiam lo. Tuahsernak lo in zei bia ti ai ve zem chungah mu zumnak ma hmasa tuahnak ma ti dah khan mu kei tuahsernak a niam deuh ka chiahmi kha ziah tuahnak a niam le chia tuahsernak sang tuk lawng tiah ka hal lengmang kei nih ka timi kha Pathian fa na simi kha na kalpi sia cun ti tuah lo in thil tampi na tei. Bia bia mi he i sik dingmi kha zeihmanh tuah hau lo. Na ṭhun hmun na ngaihthiam lai na tei cang. Cu na ngaihthiammi cu kum hra rian ṭuanmi zong hmanh a tei khawh. Kum sawm an ṭuanmi zong a tei khawh. Mi cheukhat cu biachim an thiam lo i kum hra kum 20 an ṭuanmi an liam. Mu biachim pah sual an liam min tampi. Cucu tuah lo in na ngaihthiammi nih khan thluachuah tam tam pek man cang. Tam pek man cang. Cun na innchungkhar rak phami bia mu na innchungkhar pa rak phami na innchungkhar ah kutkai kutke ting lomi na na unau rak um lai. Kha kha Pathian fa na simi na pem sin kha kha thluachuah petu na hman cang. Sia Pathian fa na simi na pem lo cun kha a kan don khamtu na ruah lai in a pawl a com te lo. Si si si. Ko kan me me khi me ve kut ke tling lo mi hna rak um hi kan van chiat um ti kho men van chiat in biafang na hman kho men. Thluachuah pi ah timi na hmang kho te lo. Na inn chungah mi chambau ummi khi thluachuah na hmu te lo. Ah ka van chiat di lai. Ningzahnak na hman lai. Mu mualphonak na hman lai. Zeilawng ah Pathian fa na simi na pemh ti lo caah su. Thluachuah dah ka dum ti lo chiatsernak ka dum na ti sual kho men cu. Tuahsernak zei hau lo cu mu. Atu ke hena cu miak kong ka ummi khi siapa a rak pawimi pawl lai mi nih zei siapa na Khrihfabu cu zoh lo ma zei an ti a hna kho um lo mi te kan bu an khom lo pakhat te lo mi khi ko an an hmu cu siapa na Khrihfabu cu an khom lo mi te hna a kem lo mi te hna zuri mi te hna an nak mi te hna lawng te si a mitling pakhat mam lo te ka ti cu kan lai mi nih kei nih ka ti mi cu hi hi pe thluachuah si cu ka ti an thei thiam lo thluachuah na ka dum nan thei lo maw ka ti an thei thiam lo. Kan nih cu mitling lawng tein pumh an i tim. Farasi lawng te sin ah nan tuah lai mu. Oh, cu form in zoh ca Si form in form in a kal ca mu. Form in kal ca. Si si si. A biapi tuk kan sining langhter khawh kha. Kan sining langhter khawh kha mu. Cucaah cun Pathian fa kan sinak atu kan ngeihmi Jesuh Khrih le Pa Pathian le te Thiang Thlarau kan ngeihmi ka hman kan kan cu Pathian sunparnak a si ko ti ka pa lam kan chimmi ka kan ko. Asi cu ka pa hi bia nak te he zaangfahnak te kan luhpiak ti ka duhmi cu Abraham kha te Abraham ka Pathian nih auh tikah khan a pa sin chuah kha a fial. Sibak sibak. A pa sin chuah a fial i langhter ka duhmi cu chan tampi ah khin cun keimah ka nunnak zong ah khin ti khi ka hawi le sinnak in chuah ka fiannak khi tampi ka hmuh A si bak a si bak. Le khi bantuk zawn tete ah khin te khi bantuk lio ah khin leng i van hmuh ning ahcun Si bak. Abraham nih a pa rem lo hi ti bantuk zong kha a van lo ngai. Si bak. A ti. A chia caah cun keimah zong kha hawi a rem lo ti bantuk zong ka van lo ngai ve. Si bak. Abraham kai ta chut ti ka si lo mu. Si bak. Ka chim duhmi cu a um kal ning te kha a um ve caah khan ka van chim mi si mu. Le kha bantuk zawn ti ah khan ka langhter duhmi cu Si bak si bak. Ziah Pathian nih khan Abraham kha a pa umnak ah thluachuah a pek lo. A si bak. Ya zei kha a pa sinin chuah riangmang i khi kha dingah thluachuah pek a tim. A si bak. Cuka zawn te ahcun zumtu kan nunnak ah hin A si bak. Bawipa nih thluachuah pek a kan duh tik zeidah a tuah tawn timi te kha A si bak. Zaangfahnak na kan hrilh ko hnga maw? A si bak. Cuka zawn te cu Abraham pakhat lawng zoh ah khan cu mu. Si, si, si. Abraham khat i chuah fiami pakhat lawng event pakhat lawng zoh ah khan cun ve a hmual ngai na lang kho lo. Lang kho lo. Process in zoh cun hmual ngai lang lang. I Abraham khat i chuah fialnak khan vun pe vun pe vun pe Deuteronomy tiang zoh ahcun kha khan kum 6 a phan kum 6. I kum 6 a phan i kum 6 atu ke cu kum 4 tiang ka hmuh kho i kum 6 cu ka hmuh kho lo kum 2 ka bau deuh lai mu. I kanmah Kawlram cu hi ke cu kum 4 ka hmuh khawh. Kawlram Kawlram hi. I a no tha siang parang kum thong cu um ko na khatiang ka hmuh kho rih lo. Ke cu na sinong ka hmuh khawh. Chasernak in ka hmuh hmasa. I na sinong ka rak hmuhmi cu atu a fiang tung ka ka tlaih khawh cang. Sinain a no tha in cun ka hmuh ko na a fiang lo. Zeiruang a no tha chan lio ah hin a yi ci timi rak um. Cu a yi ci pawl cu Buddha dan sinain anmah duhning men hruai. Sinain a ṭha nih khan anmah duh nih hruaimi kha a celh lo. A zici pawl cu Buddha phungki an si ko. Sinain an tuah a dang cu bawm sem u. Anmah Buddha phungki an si ko nain biabia Laitlang hi sila Hakha phungki le Falam phungki le Tidim phungki le Matupi phungki ti khin hai mu a zici pawl lio cun Hakha phungki nih Tidim phungki a hruai lai lo. Falam phungki pakhat khan a hruai lo. Anmah tein um cio. An um cio cu an duh pawl an uk hna. Atu le Baibal chung i atu le ka chimmi Abraham hi kum 6 Deuteronomy vun di biaceihtu hna mu bantuk khan si. Hi biaceih hna bantuk si tikah zeidah an ton? Cu phungki hna cu kaw zeidah an tuah? Phungki an si phungki a hruaitu nih kaw minung hi nupi an neih ah khin nupi neih khi kanmah cu Khrihfa cu latthap pei kan tuah cu mu. Ani cu nupi an neih ah khin amah nih an ihpi hmasa cu. A zan khatnak kha phungki nih an ihpi hnu ah thaizing ah an va le an pek. A dang cu chim rih lo cu bak cu si. Cu tikah nupi a ṭhimi vialte nupi le kha a thiang a thiang timi phungki nih ihpi lengmang cu phungki ihpi hnu thiang hlei lo cu mu. A zi ci nih ihpi thiang lo ti hngalhnak ah. Oh hngalhnak ah phungki nih ihpi hmasa i thaizing ah mah an pek. Khatalei ruah cu a thian a thian lo sisi cheknak ah tiah an ti le anmah le an pi cang cu. Cu an i pimi cu a nor thlan a duh bak lo. A duh bak lo. Cu a duh lo lio ah khan si a han kha ti hol in a ra i kha kha si lo tiah ti cang. Kha si lo ti cang. Buddha cawnpiaknak ah ipi timi si bak lo ti cang. Cu tikah nor thlan si han kha cohlan i AD 1044 le 1072 ah tu kum 1000 ah mu Kawlrampi a yici kha hrawh dih a timh. Hrawh dih timi Buddha bata si Theravada kha dir. Theravada dir tikah kha a yici pawl kha ka hrawk lai ti tikah a yici pawl kha an doh cang. An i do cang. An i do te zeitluk na har tutan ka chimmi cu si mu. A yici khat i phungki khi to ka do kho lo cu. Zeiruangah nunnak peng an doh dih cang cu. Curuang ni nih ka ti kha ruahnak cu thlen a fawi te lungput cu thleng kho si lo. An nunnak an pek cang. Cu tikah a doh tikah minung an thi tuk. A zici phungki pawl pakhat hmanh sung pe duh lo i an nunnak an pek tikah mipi khan thi tuk. Khua pakhat va do phungki pa nih khan nunnak pek cang tikah a khuapi kha nunnak an pek tuk cang. Phungki pakhat thah dingah a khuapi kha minung tam tuk thah hau. Curuangah nawl ṭha ne ruat ruat i ah ka do te lo ti. Zeiruangah phungki thah duh i khuapi thah zong mun cu a fak tuk. Curuangah zeidah tuah a zici um ko seh a ti. Curuangah khan tu hi Kawlram ah nat tung se ku umnak su. Nat 39. Nat 39 cu uro ta kha a lut kho ti lo. Theory in a lut kho i latui ah khan kanmah Khrihfa nih Thiang Thlarau kan i bochan bantuk khin khuachia khuavang khan a khua ṭha kan ti cu nat 39 khan i bochan. Nat 39 nih Kawlram he uk practical ah. Buddha nih cun theory lawng thluak lawng a uk. Tunak timi kha lungput cu khuachia nih uk i hihi Buddha nih uk. Oh. An ruahnak vialte philosophy kha Buddha nih uk. An thinlung put cu khuachia nih uk. Oh, khati kha chim mi si khuachia lungput kha thlen a foi lo din lakang. Oh. Curuangah Abraham kha Bawipa nih khati a rak fial lio a nawl zeitluk nang ngaih timi kha mu. A test tu mi sai cu nawl ngaih kha. I nawl ngaih cu ti thun thun hmun da cun test foi lo mu. Fial hau tung cu. I a fial thla Abraham nun chung fial mi paoh kha a ngai. A fapa tiang a thah ta le ngai. Kha ngai mi kha kan vun zoh lawng Deuteronomy vun Deuteronomy ngan pakhat hme pakhat ni 33 a dongh lawng tiang na rel sia cun Bawipa nih Abraham in nihin tiang an test lengmang hna i nan tlawh lengmang ko ti si. I a test te nan tuah harnak in a test hna, sifahnak a test hna, zumh ngamnak a test hna, kha kha test lawng te si a ti. Ni nih Satan lungput mi vialte hi. Cun ni zumtu tampi hi Khrihfa a simi tampi hi Pathian fa si an i thei lo. An hrin ṭhan takmi an thei lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak an hman lo. An sinak an chim lo. An ngeihmi an chim lo i biaknak le vancung phan lawng te an bawh tikah cun test a fawi tuk cang. Test na poh an sung cang. Sung cang. Cucu aho nih dah khamh hnga? Cucu an thih ni ah thlankhur a va kal i vanram ah kai lai ti lang ti sawsawh lawng hau cang i ahohmanh kan thei ti lo. Cu ruangah pei mi tampi an ti pastor ve vanram na kai lai maw an ti ka thei lo an ti zeitin na thei lo hrin ṭhan lo ma ti hrin ṭhan zong ka thei hlei lo an ti thei lo ah cang cu zei ruangah a fa sinak thei lo zeitin na fian ti lai ah cu na na timi Abraham kaltang na timi kha ti kha Abraham kha Ur ram le Iran ram bia kaltak kaltak nihin tiang a kir ti lo ni ni ah kan nih zong value tampi kaltak ding ah kan fial ko kan fial ko i a kan fial mi kan a pem mi le pem lo cu kan um lai mu a pem cu kaltak bak hau hi kan kaltak mi kan sinak cu va tlau lo e sinna atu lio i ni nan ti ni catial pa nih a tial mi cu minung hi ti mi zeiti miphun a tlau timi kong tial ni nan ti kan nawa pakhat nih miphun a tlau timi cu ti miphun ngan deuh sinah phan mi hna khi ti chan thum dang an tlau ti Abraham cu chan zeng la tlau thei hlah mu Iran mi na tlau nak zong um lai mu Bawipa nih khan kha value hlunpi kha thlau pek ko lai cu Sinna nazi pakhat a thlau kho lo i chan thum nak tiang te na kal cu i Jacob chan tiang phan cu Jacob chan tiang phan Jacob chan phan han lo cu Israel miphun cu aa bak lo cu Abraham in Isak in Jacob kha chan thumnak chan thumnak ah Israel miphun an cang Iran miphun an si ti lo khan ti khan process kha tha tuk na ra arai David chan a phan kum thong khat ah cun a fiang tuk cang cu kan nih tu an ni an hrin than ni ne van cung phan te lawng kan mi process tam tuk kan sung cu nawl ngei nun thluachuah vialte le ram remnak le miphun remnak vialte kei hna cu ca ka rak cawn lio ah ka khuaruah har tum tu England nih vawlei cung pi uk cu mu khakha kan hnulei kanmah chan dengmang te mu kanmah chan dengmang te thong kha zakua hrawng mu kan pa le chan lio ah vawlei cung ralpi nak hrawng ah mu England nih vawlei cung vialte uk dih ti si mu kha England kha hi tia te hi si BC 55 lio ah AD phan hlan mu kan hnulei kum 2050 lio ah kha mu Julius Caesar nih England khi a va ting ah khin ti nu nu nih uk hna ti si. A va ting ah England khi vawlei ṭha tuk i facang cinnak a hman ti si. Julius Caesar nih facang cinnak a hman mi ram nih ko vawlei cung te uk dih ko cu. Zeiruang Bawipa an theih caah si ko cu. Chan a thlen ning mu. Rome pi nih vawlei cung uk kha England nih uk cang cu. Cucu Bawipa rak theihmi ruang te khan rak ko cu. Atu ni ah kan nih na Laimi kan ṭhangcho lai timi ṭhangcho sawsawh si lo mu. Bawipa timi tiang phannak hmun hna tampi um lampi um. Ya tunai biahalnak te ah kaltak dingmi kha cu lawng ah value kaltak a foi tuk nain a man tampi pek hau. Zeidah hau nawl ngeih nun bak pek hau. Nawl a ngai taktak mi cu kaltak kho lo mi lo. Kaltak kho lo mi lo. Kan pa le chan lio hlan lio Laimi bawi timi rak um i Laimi bawi nih khin sal an nei hna. Khatsal hna khi a bawi le nawl a ngai taktak mi cu an bawi le thi ah khin an thi ngam ve. An kaltak dih ve ko. Kaltak dih ve ko. Thi nunnak pek cu bawi sin a sang bik ti cu mu. Ah nang thilri cu a niam tuk cu mu. Si si si. I Laibawi cu zeihmanh si lomi Laibawi hmanh kha an nawl ngaimi nih an kaltak ngam ko. Atu Kawlram ah atu kan chim lengmangmi nat 39 hi siangpahrang nawl ngai bikmi lawng te an si. An thi lo ti si. Na dan cang. Nan cang. An kong rel cun khuaruahhar ta an nawl an ngai a mak tuk. Nunnak pek nawl an ngai. Nunnak bang pek. Nunnak pek. Curuangah ni nih Bawipa nawl ngeihnak le kal ah hin tu le Khrihfa tu le biaknak le nawl kan ngeihmi dah puan tuk cu. Hi cu passive obedience han phan lo cu mu. Passive obedience han phan lo. Codependency kan ti mi kalnak po kal ve mi kiarnak po kiar ve ciwi po kal ve kiar ve kha si mu mi mi tuah mi bochan soi kal mi tlang rian thong kan i thawh mi tampi. Curuangah a sullam kan pehmi tlawm tuk tlawm tuk. Kan sinak kan phur kho lo. Phur kho lo. Si si si. A ṭha tak. E atu nai na van chimmi ah khan te tuan deuh na van tuan deuh zong kan rak chim cang le Pathian mi sinak le Pathian fa sinak te ah khan tuan deuh kan chim ko cang nain tuzaan zong kha tlawmpal te van nolh te. Mah kha zawn ti ah khan fiang deuh in van na van langhter kho ma ti ka duhmi cu a hmual. Atu nai kha Elisa kong na van chim tikah te Elisa kha na van chimmi khat tluk khan khat cun Thiang Thlarau ṭhawnnak rian a ṭuan a nun ah khan te nan Pathian mi si sibak sibak timi kha mu na van langhter le khatluk i an nun ah Pathian sunparnak a langmi ah khan kha sinak le nihin i Pathian fa a si ka si ai ti cuahmah mi nun ah Pathian sunparnak a langh khawh lomi zawn te ah hin le cuka zawn te cu in dah tahchunhnak bantuk khan khan ti kha pahnih dirhmun te khan te fiang deuh tin kan lupi kho maw? Kei zong cu dusat ning ka vun peh mi te cu si ve mu. Ka rak chim tawnmi mi tampi nih cun bu kip ah kal ca khan bu kip ah ka chim ca khan mu bu khat ah zarh khat te lawng sa khan aa peh kho ve lo mu tu ca van i peh pa ngai ka rak chim tawnmi ka vun peh to lai mu. 1972 ah hrinṭhannak ka co. Atu le khamfian kan ti lai cu. Tulio ah kan hmanmi khamfian e zungzal nunnak co e hrinṭhannak co e tuna a tlau kho tlau kho lo timi mu kham i fian e vanram phannak le hma co e khakha 72 ka rak co. Ka rak co lio hin Thiang Thlarau rak bawm tuk sinan ka rak thei lo. Na hal bak lo. Thiang Thlarau kha a cawnpiaktu ka rak ngei lo. A ka bawmh tuk i Bawipa bia ka duh ning le thlacam ka duh ning le pumh ka duh ning le zan thla ka cam i ka ngol khawh lo ning le inn khan chungah thla ka cam mi nih ka innchungkhar nih an duh lo caah zunput ah ka va cam i zunput ah ka mitthli tlak ning pawl he mak tuk mak tuk. Cu tluk a mak mi cu tuahsernak lei ah khan harnak ka ton cang. Inn chungah thla ka cam kho ti lo. Cule pum an ka kham. Tuahsernak mun ka kham cang ah ka sinak kha ka thei ti lo i duhtawk ngaihthiam dingmi kha ngaihthiam ti lo ka huat cang hna. Ka inn chungah ka huat cang hna. Ka tuahsernak mun ka kham cang ka in ka tuahsernak ka phit cang ah tuahsernak vancung phan ka rak tim cang i ka pum lo cun hell ka tla lai. Thawngtha ka hell ka tla lai. Thla ka cam hell ka tla lai ka ruah cang i ka inn chung ka huat cang. Kha ka inn chung ka huat hnu khan cun ka inn chung huat ka nun cu tla bak ko. Tla bak ko. Kha tla. Cucun ka dai 72 ah hrinṭhannak cu 74 tiang cu biatak tein ka ka thawt chih an ka an ka kham zong ka kham kho lai lo. Zeitik hmanh kham kho lo ti ka ruah ka nam chih ka nam chih ka ka chuak chih pumnak ka kal chih thla ka cam chih 74 zong ngah ti lo. Minung thazaang kha a ti cawk ti lo. Dawnkhamtu le an tam chin lengmang ti cu ngah ti lo. Ngah ti lo. Chunglei ṭhawnnak kal dingmi kha tuahsernak kal kal za kha ngah ti lo. Ngah ti lo kha. 74 in ka ra i cucu a hnu ahcun hrinṭhan ahcun Matupi ah si Rangoon te hna ka phan cang. Rangoon le ka van phan tikah bu tampi ka hmu cang. Bu ka hmuh tikah Pentecostal le timi nih Thiang Thlarau rianṭuannak an kalpi, Baptist timi nih a dang kalpi, Presbyterian a dang kalpi, cun le CJC nih a dang kalpi tikah kei kha ka vaivuan cang. Pathian fa hna ti ka thei ti lo i hihi tuahsernak kha an tuah ahodah vanram phan lai timi kha an i zuam cang. I kha Thiang Thlarau le kalmi nih Thiang Thlarau le kal lomi vanram phan lai lo ti lawng te kha si tikah kei kha ka vaivuan cang. Tek atu ahcun a hrin ṭhanmi ti kha si ti loin holh thei lo holhmi vanram phan lai le Thiang Thlarau comi vanram phan lai a dingmi vanram phan lai a zia ṭhami phan lai ti kha si ti ka vaivuan cang. Ka vaivuan tikah zeidah ra zei ka tuah dah ka phan lai timi ka ruat ve ka vaivuan ve cang. Ka vaivuan 42 in ka rak vaivuan cu ka thawk i 1990 tiang kum 18 ka ropi cang. Kum 18 ka ropi ah khan tunai siapa chim bantuk calling cara cang. Bawipa nih bang ka ka au cang. A fa ka rak sinak ka hmang ti lo. Ka rak ngeimi ka rak hmang ti lo. Atu cu calling zong ka thei ti lo cu bang ka on Bawipa ka au cang. Kei nih calling ka sang tuk ka rak ruah. A fa ka sinak kha a niam te ka ruah zei hmanh san tlai lo. Ka ngeimi zong pakhat lo tu ka khol zong ca a ka pek lai te a pek dingmi ka bawh cang. Ngeimi hman ding ka bawh ti lo. A vun ka au cu a ka pek ciami hman dingmi tam tuk mi ka thei lo in a thar a ka pek lai te ka bawh cang. 90 ka au i Philippines cu ka va kal i 92 tiang ka buai ko. Kum hnih chung. Zeiruangah ka ngeih ciami vialte ka thei ti lo i a thar ka kawlnak ah ka vaivuan cang. Competitive timi competition mi kha ka zuam cang. Ka zuam tikah Pentecostal ah kaa pum chel, AG ah kaa pum chel, cule Baptist ah kaa pum chel, RCM tiang kaa pum i khakha ka vaivuan cang. 92 ah Bawipa ka zaangfah i Korea le hawikom pawl i cawnpiaknak thawng in bu ah bu lei in ka rak dawimi vialte kha si ti loin rawl lei in ka zaangfah. Tlangcung ah rawl ulnak ni 40 ka va kal tikah tlangcung khan ka vun pemh. Thiang Thlarau ṭhawnnak a ka bawmh i ka vun pemh na ni 40 ka ul dih hnu ah tu cu vancung pen ah ka vun lut tikah tuna ka chim bantuk khan Bible ca kha ka rel ka thawk ka te si. Bible ca ka vun rel thawk tikah kei kha calling ka sang tuk ka rak ruah cang. Pathian fa ka sinak kha tang ah ka thlak. Ka ngeihmi vialte tang ka thlak calling ka sang tuk ka rak ruah cang i 92 in calling sang tuk ka ruahmi khan ka rak ra i 92 in 2000 tiang kal ko cu kum 8 kum 8 2000 tiang ka zumnak ah 2000 cu phan lai lo 99 tiang hong si do si mu khan calling sang tuk ka ruah miak kong ka tuan cang i ka calling nih hin mu miak kong pe thlen lai ka ruah thleng kho ti lo ka vai wan cang 2000 ah cu Baibal ka zaangfah i Baibal ca hi ka vun rel thluahmah cang i atu cu Baibal ca Baibal ka zaang ka ngaithiam lo voi zakhat ka rel hnu ah framework ka vun pemh. Hi framework ka vun pemh cu framework ka vun pemh hnu ah biakam thi, biakam hlun, biakam thar ka vun pemh tikah kha biakam thi le biakam thar le hlun le biakam thar in ka vun zoh ṭhan tikah vancung pennak chung ka ummi Pathian fa ka simi kha a sangmi ka vun pemh thluahmah i a vun ka vun pemh atu cu ka pemh ve cang. Cun ka ngeihmi a rum tukmi kha ka vun pemh ka vun pemh tu ka pemh ve cang. Ka khawl i a sang tuk ka rak chiahmi kha a ze ka ngeihmi le a fa ka simi pe ka rak thlak cang hi ka ti i tucu a fa ka sinak kha ka zuan hnawh cang. Cu hnu ah ka ngeihmi ka vun zuan hnawh tikah ka calling kha ka tha dam tuk cang. Cu hlan cu ka calling kal lio cu ka rei thei tuk. Mi vialte kal hnawh thlacam piak i uico semi te hna kal hnawh thlacam piak i damter te uico semi im lo ka vai vuan ti bantuk mu mizaw kal hnawh thlacam piak i mizaw lo ka vai vuan. Cun mizaw thla ka cam piak a dam lo men um ka vai vuan mu mi vialte dam seh ka duh i a dam lo men um ka vai vuan ka calling nih khan a ka buaipi tuk. Atu cu ka tha dam cang. Kha atu cu ka van chim ta lai mu. Cu tikah atu na biahalnak te kha ka van chim ta lai. Impact kan ti impact. Impact timi cu ti a tongmi lawng na pemh khawh. A tong lomi nih a ruah ruah in pemh khawh si lo. Curuangah tu i Pathian fa sinak ka vun pemh i ka ngeihmi ka pemh hnu ka calling kal tikah ka chungmi impact hi a tong lomi nan pemh te lo. Zeitluk in a ṭhawn ti man thei lo. A ṭhawng tuk ka kan thei lo. Thei lo. Kan hnulei i ka thawk ka hram phung ka chimmi an a ngaimi pawl cu khalio bantuk an ka ruah lengmang ko lai. Mu minung kha nifatin te ka thang men thei te lo kha Samson kong chim ta lai mu. Samson cu mi nak in a ngan deuh kho men. Mu khalio i Philistine mi nak a ngan deuh kho men. A ṭhawng deuh ko. Cu tikah voi khat cu an ti Samson cu Philistine mi tla va kal ti si. A va kal i Philistine mi nih Samson a ṭhawng tuk tiah an ti ti si. Cu a ṭhawng tuk an timi kha Philistine mi nih khan A thawngpang theih nan ṭih cia. A ṭhawn le ṭhawn lo khan thei ngai lo. Si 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 ngai lo. A thawngpang theih an ṭih cia i pumpak pakhat veve ton ding zong ṭih bak. An ṭih bak. Asinain pahra pakul tei ding ton ding ahcun cu a ṭhawng lo ti an ruah. Voikhat cu ti minung 3000 nan kal hnawh. Kha 3000 cu lo lo mu minung pahra pakul cu kan i lai le cu 3000 cu pakul lo hmu lo cu mu pathum hrawng nih Philistine mi 3000 an kal hnawh. An kal hnawh i a nupi a nupi hmai bak ah a nupi kha an chimter. A nupi kha zeitin a ṭhawnnak si ti an halter. A nupi kha man a chim duh ve lo. A chim duh lo zeiti hrin rak ka ṭem rak ka ṭem rak ka ṭem hna sehlaw ka ṭhawnnak dih lai ti a hlen. A hlen tikah cun a nupi khan khan hrin rak ka ṭem hna sehlaw hri an ka ṭem an ka ṭem ahcun ka thong te lo i an ka an ka tlaih kho lai ti. Tikah minung 3000 an va kal hnawh i hri nan ṭem. Eh sorry hri ṭem ding khan vai thawt cang. Na ṭhawn rak ka chim law an ti hri nan ka ṭem ka ṭem law ka thong te lo ti. Asia kan in ṭem kho lai maw an ti. 3000 ni mu zei ti kan in tha lai lo nan ka ti ahcun rak ka ṭem u ti si. Samson a fim ning cu a fim kan ti lai ma a le kan ti lai ma kan in tha lai lo nan ti rak ka ṭem u nan ka ṭem lai nan ka that lai lo cutin na ka ṭem u e ka ti lai kan in tha lai ka tin kan ṭem tang hai lo ti ca Philistine pawl an hlen bak ah kan in tha lai lo ti an ti e si ka ṭem u ti a ṭem tam hna an ṭem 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 cawl kho lo an ṭem ṭem a kut a ke vialte an ṭem dih hnu ah a dih cang a si kha zeitin hmanh phoih khawh ding si lo an ṭem ti si cun nga zei an ti 3000 nih kha kan in tha lai an ti ko kan in hlen ti si ko 3000 nih in tha lai ti si ko ka tu ka chim dum si mu Ṭhut buin theihmi le tonmi ah khat lo zia. Atu ah kei ka timi Pathian fa ka sinah a ṭhawng tuk timi hi atu ah ngaitu pawl nih khin a hme te nan ruah lai. Vawlei cung pi tei ka timi khan nan zum lai lo. Samson hri an tem an tem an tem an tem ti hnu ah cikcek a cawl kho te lo ti an ti hnu ah kan in thah lai an ti ko. 3000 nih an kulh ko. Samson cu a kulh ko na. A ti maw? Neimam ti lo. Zeiro a hlen hna cu mau nih khan a ṭhawnnak kha hri demam lo cu a samam mi kha chim lo cu. A vun kulh i zei an ti tha colh loin velh colh loin kan in kan in tha cang lai kan in tha cang lai an hei ti cu an kulh i kan in tha cang lai kan in tem kho cang ti he ti an kulh ti si. Cucu Samson zei tuah nan ka that tak lai maw that tak lai kha si ka that u ti an kulh le zei tuah kha hri vialte kha tha chuah lo na chah dih ti si kha tha chuah lo ti si mu kha ruan ni lo kha chunglei impact cu lenglei hmu kho sin nem lo Sebak sebak. Philistine minung 3000 kha chunglei impact cu lenglei hmu kho si lo cucu hin ya vun ti zei ti lamawt chan a chah ti si lamawt chan a chah o lamawt la a mon mi chan a chah ti si cu a chah hnu ah zei tuah a kam ah mi sarute sarute kha a tlaih man ti si cu a tlaih man mi 3000 a du 3000 a kul mi hna kha tina vun vai i 2000 a thah ti si a dang cun tli man ti la cu thong thong ko thong ko cun tli 2000 a thah ti si kha sarute minung 2000 a thah kho cu amah lio kha cu physical mu taksa lei ṭhawnnak atu kan nih cu chunglei ṭhawnnak ti si moral power vawlei vialte tei khawh cucu Laimi tin han nga balai lo ti lai a Laimi han ma sai lo Pathian fa si fe pe na ka sai cucu ve ti lang cu mi tampi cu Laimi hi kan hnu ka fapa pakhat zei ti siapa Bible chungah ka hmuh ti zei ti Paul nih vancung mi bia kan ceih lai ti hi minung nih ceih khawh si maw tiah ka hal ke nih minung nih ceih khawh si lo ti sia Paul he palh maw tiah ka ti a palh lo ka ti sia siapa Paul a palh lo na ti fawn minung nih van minung nih vancung bia ceih khawh lo na ti fawn ti minung nih ceih khawh si lo Paul cu minung a ti lo ka ti zei ti ti Pathian fale nih ti ka ti tikah zia Paul cu Pathian fa si ma ti cu zia si lai lo nang ta na si lo maw ti si hlah ti aze na lo cikcek Khrihfa na simi Pathian fa na si lo maw ti si hlah ti Oh, pemh lo fa. Pathian fa le nih an ceih lai. Paul a chim hnawh cun mi kan tlai kho lo. Paul nih vancungmi hmanh bia kan ceihmi man thei lo maw timi kha minung nih ceih kho si maw ti an ruah cang. Minung ah an ruah Paul kha. Pathian fa sinak. Curuangah pe ni nih vawlei cung bi vialte Paul cakuat nih vawlei cung vialte hui di. Hui di. Kei nih ka ti Paul cakuat hi rel u law nan nunnak hmang hlah u. Cakuat te si. Paul chungah mi ṭhawnnak kha hmang u ka ti lengmang cu kha. An ka theithiam lai van Paul cakuat el an ka ti cu mu kha. Paul ṭhawnnak kha hmang u. A cakuat kha hmang hlah bochan hlah ti cu siangpahrang nih Paul cakuat hi Bible ca si lo ti an ti te han ka ti cu mu ka chim i ṭhawnnak kong ka chim khan pek khon imam lo an i har tuk. Theithiam. Paul ṭhawnnak kha hmang lo in a chimmi te khan i bochan cu. Sibak. Pathian fa na simi na chimmi paoh kha hmual a ngei ko lai na mi nih bochan hau lo. Nangmah hman dingmi sawh a si. Atu ah na hreitlung khi midang nih he te hman ve hau lo. Hman ve hau lo hman lo. An hreitlung nei cio ko lai. Curuangah ka ti ṭheumi cu Pathian fa ka si timi le zeidah ka ngeih timi kha hi ti thluak pemh sawsawh si lo nunnak nih pemh caan a phan te lai. Curuangah be tuzing zong zan masa ti capo nan sei kha na i thong hra phan hau nan ti Nazi siapa nih nazi na kan ti cang nazi bak kan ti ve hau ti nazi bak hau. Nazi bak hau. Kan pa le nu le va pawl nan chimmi cu nu le va hi zeitin kan i theithiam timi kha an hal ti si. An hal i tlangval pawl nih cun mu an thei lo. I um cang kan i theithiam ding an ruah. Ca kan i um taktak tikah cun ti kum 20 le kum 5 rau min tampi. Kum 20 le kum 5 rau min tampi. Kei le kan nu cu kan i um ka te ah hin theithiam ding ah kan i zuam in kan tuah ti sia Philippines si zingka breakfast kan ei laphak kan din zing pasarih bia kan i ruah zan le pathum tiang bia kan i ruah breakfast ka pathum phan cang kha zing pasarih tok to 12 ah nazi pa panga phan cang mu zan pa nazi pariat nazi pariat bia kan i ruah i kan i theithiam nan mam lo biaruahnak in theithiam si lo chan tampi hman hau chan hman ti hau Ka chim duhmi cu ruah lo theithiam lo. Mi tampi cu nai pakhat bia ka ruah lai kan thei ma ruah sual foi te mu. Sa tlangval in nungak pawl zong kan ani um hlan in theithiam i zuam hlah u mu. Kan ani um hlan ahcun amah le a can ning te cun a si ko e. Amah le process te mu ko lai. Sinan im um nu hmanh ah kum saupi kan rau. Kan saupi kan rau. Si si si. Cule kan nupi hi keimah duhning ka remh lai ti hna ruah an ruah sual cun an lo cang. Kan chung le Bawipa rian ṭuanmi kha remh khawh si lo. Min kan nupi le hi sakaru in remh khawh si lo. Thiang Thlarau ṭhawnnak nih remhmi an si cu mu. Man bak man bak. Kan nih sakaru in kan remh ahcun kan lo cang. Si si si. Atu i kan lung a dongh lengmang mi hi mu kan lung a dongh lengmang mi ka siapa kum nga thla ka cam cang mu ai thleng bal lo timi kan lung a dong mi hi Si bak. Ve ah kan mah nih thlen kan tim that sa lai cu. A si bak. Kan hmuh ning kha kan hmuh ning kha ama hmuh ve se kan ti. Si si si. Kan mah sining in rem kan duh Kan mah sining rem kan duh na. Amah kha Bawipa na hman ve ke ka hman ve ti kan hmuh ning pi Bawipa thluachuah pek mi ngan pipi va si ngai kha kha keimah hmuh ning ka hruai duh tikah ani kha a siang ve ti lo cu. A thluachuah a siang ve ti lo cu. A si bak. A siang ve ti lo cu. Atu nai ka pa chimmi ah khan hmual a ngei taktak tiah ka ruahmi pakhat te highlight tuah ka van duhmi cu zeicahtiah hika thawngtha a ngaimi vialte zong nih te nifatin kan nunnak ah nu le va karlak zong ah a buainak siseh hawi le kom karlak zong siseh Khrihfabu zong siseh nifatin te kan nunnak ah te a khi pakhat a si tiah ka ruahmi cu van nolh ṭhan ka duh. Zeicahtiah cuka cu ngeihmi kha hmang loin mu pek ding lawng kan bawh timi kha a mak taktak in ka ti. A si bak. Oh, zeicahtiah atu cu kan ngeih ko cang caah khan Pathian acu biahalnak ummi cu sia siapa ka hrin ṭhan ko ṭung. Pathian fa ka si ko ṭung. Sia mi ka ngeihthiam kho lo ti ka ra cang cu. A si bak. Cucu hman ta ko cu te. A si bak. A zei zei khi kan chim hlei ti la ti ka ruah. A si bak. Te ko. A si bak. Atu dan COVID ka zon ni. Covid COVID ka zon hnu ah kan lung a hung fim mi pakhat um. Ah si si si. Ka rak hrut tuk ca si lo mu, ka rak hmuh kho lo mi mu. COVID ka zaw i sizung ah cun Bawipa nih a ka kuat cang i hi siapa nih hin sizung ah ka kuat i ni zeidah ka um dim zong ka thei la hnu ah tu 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 ni cu ka hliar rih lo mu ka ka hal lo i sinain ka hliah mi cu May thla ni nga ni riat tiang khi ka thang lo. Ni nga zan le ni ruk zan le ni sarih zan cu ka ṭhang rua lo te ka ruah. Ni riat ni khin ka ṭhang i ni thla ka zoh tikah khan ka kai mi kha ni nga ni nga a kai ti si ka i ṭhang ni cu ni riat phan cang ni riat phan cang. I ba kha kha ka ṭhang lo lio khan ni thum rak si ICU ah ka phan i ka ṭhang lo. Ka ka ṭhang lo khoi dak ka phan ti sen Taluk ram ah ka va phan. Taluk ram ah va phan i mi an thah tiah an ti cu mi an thah mi cu ka hmu lo nain confuse hna din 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 kam tuk khin ka hmu i mi ruak hi a hmai pung an hlonh. Cun keimah ka hmu ve cu keimah ka ruak zong ka hmu ve cu. A hmai pung an hlonh i hmunthur hlonh an hlonh ko. Kei zong ka hmu ve ka keimah ka pung ka hmu ve hlonh ding mi ka ruah ve ko cu. Nan hlonh lai lo ma ka ti ve ko cu. Keimah kha leng ka chuak cang i ka pum ka pum kha leng ka hmu. Nan hlonh lai lo maw tiah ka ti. Kan hlonh lai lo an ti kha ni thum chung kha kha ni nan hlonh lai lo maw ka ti mi kha ni thum hnu ni rian ni ka rak i ṭhang tikah sibawi te zong nan hlonh lai lo maw ka ti cang keimah kha. An kan i soi kan hlonh lai lo a ṭhang ti kan i zohkhenh kan ti kei kha kha ni thum ni kan li lo hlonh ding mi kha ka ruah chih cang. Ka rak i ṭhang na sibawi te kha ka pum nan hlonh lai lo maw ka ti. Hlonh lai lo an ti. Hlonh ko a thurmi cu ka ti. An ni chuak tu sibawi pa an ni chuak tu. Kan zohkhenh ko lai ṭha te kan zohkhenh ko lai ka ti. Kha nga tadi kan i lio ka hmuhmi cu si. I cu hlonh dingmi ka ti lio ah hin ka pum ka fih si lo mu ka hmuhmi kha hlonh dingmi ka rak ruah sual. Cu lio Bawipa nih a ka chawnhmi cu kan ngeih ciami kha mu ka rak pem lomi kha a ka chim. Zeiti Kawl holh in ka yu na daw a pi mu let thum kan chiah piak ti kha ka rak chim lengmang ko Jesuh daw a pi timi cu ka chim lengmang ka ngeihmi ka thei ko. Asinain keimah kha pek ciami ka si hman cawk lawm pekmi si ti ka theih ko nain hman caan a phanh poah hin a um lomi ka ruah lengmang. Ka chim an ka phoi tuk nain a caan phanh poah a um lo dingmi ka ruah lengmang i tangka ka ruat lengmang tangka pek mi tum tum tangka lei ka merh lengmang. Atu dan cu kan api kan chiat piak ti khoi la chiat ti ka thei lo. Na hnu le ka hnu le chim ta mu. Cu lawng zei ka ti Bawipa ka hmang kho ti lai lo e ka tai um ti lo e ka ti. Bawipa ka tai um ti lo ka hmang kho ti lai lo e ti zei ti hnu le Jesuh nih a ka chimmi cu nangmah nih hman a hau lai lo e ti. A voi khat nak mu. A voi hnihnak khan ni hnihnak kha ka chim ṭhan hoi. Ka hmang kho lo cu mu. Bawipa ka hmang kho ti lai lo e ka ti zei ti na hnu le kan chiat piak ti si. A voi thumnak ni thumnak cu ka hmang kho hlei lo. Ka hmang kho lai lo e Bawipa ka ti zei ti atu na hmang lai lo. Hmailei na kalnak na na kalnak kip ah na herh tik poah lak ding an tuah piak ti. Cu cun hlan lo a rak chiat piak mi ko lai na ka rak thei lo i atu a ka fianter cu. Kha kha a thar a ka pek tiah ka ruah sual foi te. A thar a ka pekmi te ruah sual foi te. A rak ka pekmi ka hliah lomi kha ka fianter mi si. Amen. Fianter mi. Cu ruang ah pei voi tampi Deuteronomy ngan 29 he 29 29 Moses nih ti Bawipa nih a kan fianter ciami cu kanmah ta sang. A kan fianter lomi cu kan ta si lo a ti cu. Kan pawng um ko zong mu kan i fian lo lo cu. Nizan ah a ka lengmi pa nih zei ti na ka ram ah ka va kal i ti an inn tang ah sui tampi um lai na fian lo i a um sawh ko ti sui tampi um sawh ko chim ni kan i fian lo mi cu sui cung lawng kan um ko lai cu sui cung um ko lai cu e Moses nih Bawipa nih reveal a kan tuah mi cu kanmah ta sang ti kan i fian cang reveal a kan tuah lo mi cu kanmah ta si lomi kan ruah ti i kan hnulei um ko nan ka rak fian lo atu cu a ka fian cang atu hi cu lak ding kha ka theih cang caah mu atu dan ka chim thluahmah ko hi chim thluahmah ko hi hi cabuai cungah chimmi cu ṭha ngai nan ka ti lai thai ke tu ko ka ka lai meithal lo zong ka chim ko lai kuan lo zong ka chim ko lai zei ruangah ka pem cang cu pem cang cu man bak man bak ah tunai ka pa nih kan chimmi chung te ah khan te hai le man to ṭhan ka duhmi cu Bawipa nih a kan pekmi mu Bawipa nih a kan pekmi kha hman ding ah a kan pek tikah khoika zawn dah kan hman lai timi zawn te ah khan te na kalnak kip ah Sibak. timi pakhat Sibak sibak. A herhnak kip ah Herhnak ti kip ah. pahnih um rih. Oh, mak tuk. Mak. Na duhnak kip ah ti si lo. Sibak sibak. Ṭhut buin hman ding lo. Ai dang ngai cu. Si. Na herhnak timi le na duhnak ti kha ai dang tuk. A dang tuk. A hmual ai dang tuk. Si. Cun kal lo in hman khawh si lo. Oh, kal lo hman khawh si fawn lo. Oh, na kalnak kip ah khoika poah mu. Israel mi hna kha Egypt ram in va hman cia khawh si lo. An kalnak poah hman ding Si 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 si. Bawipa nan thlahnak hmun ah mu. Si, thlahnak hmun ah. Biapi kho dak mak te zong kha. Atu ah Rangoon ah ka ka Rangoon ka va kal lai ka hman ding mi ka han he tiah hman hman khawh si lo. Si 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 a ṭha tuk a ṭha tuk ṭha tuk. Kan i lawm taktak atu kan van chim i kan ngeihmi atu cu bawh kha si ti loin te bawh kha si ti loin kanmah nih kan ngeihmi hman hman bak si ko kha kha Bawipa na kan thial hman ngam mu hman ngam hman ngam tu zan thok in cucu Bawipa sunparnak caah Pathian fale hna kan rian bak a si. Cucaah cun tuzan i kan calling zong kha si ko. A si bak. Bawipa nih a kan pekmi hman cio kha si ko. Calling kha a sang tuk a va ruah lo kan sinak kha sang tuk. Si kan sinak sang deuh bi kha. Kan calling cu nawl ngei te kha si ko i. Si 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 si. Cucu a hme te na ngei zong a poi lo. Si si. Ngan pi na ngei zong a poi lo. Amah te ra te ma ko la mu. Amah te ra te ko le. Oh, atu van chim kha ka pa nih nawl ngei a hme na ngan um lo. Si si si. Si bak. Mak tuk. Ta awk zong tha fawn lo. Si bak. Nawl ngei hi. Si bak. Thinlung a si ko. Si bak. Thinlung i nawl ngei nak thim kha si ko. Nawl ngei nak biakhiah kha si ko. Si bak. Bawipa zei bantuk na ka fial zongah a hme he a ngan he no ka ngai lai. Si Ti bia na khiah mi. Cuka zon te cu pakhat te mu a rak chuak mi tla mu. Voikhat cu ti pastor pa ti ko si mu. A min ka chim lo ca mu a chim tu a min ka chim lo ca hmailei ahcun ka chim ko lai. Kan pa len tam tuk ca minung min chim ka lo ca mu. Voikhat cu hruaitu pa mu hruaitu pa kha tha tun ca tial. Cunglei ram zong si lai mu a herh tukmi kha ca tial. A khan chung ca tial. Ca tial lio ah khan ti a khan leng le khan zunput um. Cu zunput cu a fapa nih a thongh. Innka rak hung law, innka rak hung law tiah a thongh. A thongh tikah cun a pa kha ca tial kho ti lo. Bawipa sin ah mi zong sai cu mu a zi ci tukmi ka tial ti amah nih cun a zi ci tukmi ka tial ti. A zi ci tukmi a fapa nih innka rak ka hun piak law rak ka hun piak law innka kha thongh. A thongh tikah a pa nih khan a zoh i voi khat nong voi thum voi le thong. Let me come in mirang holh mu. Rak ka hun let me come in let me come te innka thong ti si. A pa kha thin hung tuk i innka cu a va hun ti si. A va hun a fapa kha mu Robert hi tluk a zi cimi ca ka ṭialmi na thei lo maw? Zeiruang dah inn cu na thongh? Keimah hna na ka hnawhmi na thei lo maw? Chuak kal tiah a dawi. Robert nih a pa nawl ngai e law tiah chuak a kal. A chuak a kal. Mu kha. Chuak kal tiah tiah pa pa dawi a chuak kal. Robert chuak a va kal tikah cun ti a vun zoh ṭhan kan pakhat pa te a teng ko ti. A naupa se cu. Cida tuah lente ni cel ah tung a suk sual. A naupa nih khan tung a suk sual i a hna thi chuak a teng. Robert nih hnar thi chuakmi kha ti tuah piak duh caah zunput ah zunput ah a va kal duhmi kha si. Cucu a va kal duhmi cu si innka cu let me come in tiah a va bengh cu a lut kho lo. Cu Robert cu a kal cang. A pa nih kha pa kha bawmh a duh i innka cu zunput cu luh duh tikah a hung kho ti lo. Zeiruangah a fanu tiah khol le hung duh lo ti si. A fanu tiah khol le si a hung duh ti lo. A pa nih let me come in ti ve tikah cu a fanu le hung ti lo. Khan cun ce ka fapa hi thil ṭha dawhmi pe ka dawi cang hi. A ti zeidah tuah kan nawl lo ahcun a thin hung lai i a rawk lai. A ti ka dawi ti si. Mifim si lai cu mu kan mah hna cu va fim ta se kan cu. Ka dawi ka fapa Robert sorry. Kan dawi sual ti zei ti kan nge thiam kho lo ti a ti. Fapa nih kha bantuk na nawl mi tam tuk a ka ti a ti. Kan nge thiam kho lo ka pa ti zei ruangah ti kha bantuk na nawl mi tam tuk. Nangmah na tuahmi lawng zizi lo keimah ka tuahmi zizi mi ti na ka rel piak lo. Na tuahmi na ka tuahmi a zizi ning ka pa aa khat dak ka ti a ti. A zizi mi aa khat a ti. Tiah ka chim in nawl ngei ah hin mu a hme te ngaimi le nganpi ngaimi hi kan i khat cu. Sami tampi cu formal mu formal ah kan ruah sual lengmang. Aa khat timi kan philh lengmang. Philh lengmang. Si. Kan philh lengmang. Kanmah le zawn cio Bawipa kan fiang. Kanmah le zawn cu a biapi tukmi kha kan si cio nain. A biapi dih. Keimah ka biapi deuh ti kan ruah sual lengmang. Si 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 si. I a pa cu ka ngaichih tuk ee ti. Ka fa kha ka nawl lengmang ti. A hnu ah zei ti na nawlmi a tam tuk a ka ti a ti. Chim duhmi cu voikhat lawng si lo ti si mu. Keimah ka zi tuk ni ruahmi kha tam tuk cang. Kei zong kan nu kha ti ka ti sual lengmang ca ka nawl lengmang ve. Cucu cucu an tong cio ṭhan hala. Si. Si. Kei zong ka ṭhuat kai ve ko. Ka pa burin burin thak ka buai ve lo. Si bak. Si bak. Thil biapi tuk hi ka ruah lio ah khi ka tuah lio na ka hnawh tuk ahcun ka ti ṭheo ve mi si. Na nawl mi tam tuk a kan ti te lai cu. Si bak si bak si. Ka ta khan si hrimhrim. Ah si. Hallelujah. Bawipa thangṭhat ko seh. Bawipa ṭha tak Bawipa nih tuan ca kan zaangfah le ti. Hi suimilam pakua le minute pahra van sang i. Amen. Hallelujah. Pahra te kan tlai. Bu cu Bawipa zaangfah si. Si bak si bak. Thiang Thlarau nih a kan umpi lo ahcun bia hi chim awk ṭha lem lo. Si bak. Cucaah cun Bawipa nih a ka chim zungzal bantukin Laimi phun mu kanmah le zawn cio chim ko si lo mu miphun dang zong nih Bawipa ka dawt ti ve ko hna seh. Kei ka ti lengmang Bawipa nih a ka dawt bik te ko ti ko ti dih ko ti dih ko hna usih. Amah belte Bawipa nih a kan dawt bik dawt bik khi zuam ve ko hna sih ti kha ka chim ṭheumi si khelang ta duhmi cu Lai phun Bawipa nih a kan zaangfah kan dawt tuk caah hika ka pa hmang in te zeihmanh ko van hlan dan mu ta phu phiat lu mi ya do mu ti zei Pathian bia sunglawi mu man khiah khawh lomi Pathian bia a sunglawi tukmi tuzan suimilam caan tiang Bawipa na kan zaangfah mi ruangah hin Bawipa lawm ko hna si Bawi min thangṭhat hna usih law timi te kha kan sawm hna i hramthok kan rak chim cang bantukin atu cu ka pa nih mu a ngeihmi hman cang lai. Amen. Amen. Atu cu Jesuh min kha hman lai, Jesuh min ka hman lai. Hallelujah. Jesuh min ka hman lai, thla kan campiak lai. Thla kan campiak lai. Cucaah na umnak hmun te khan na thinlung ka Bawipa rak hoih law. Amen. Bawipa rak hoih law. Ka pa nih a chimmi a bia chungah khan a thinlung ka rak chia ve law. Siseh mu. A van chimmi kha amen rak tuah ve law. Amen. Cuka chungah cun cu Jesuh min ṭhawn ah a rami thluachuah na co hrimhrim la. Amen. Amen. Cucaah cuka zawn van langhter ṭhan ka duhmi cu ka lung a fak ngaimi thil pakhat te ummi cu zei si ti si ahcun Laimi nih mu cancer te hna kan zawt tikah hin a dam ti lo ding kan ruah. Khat le ka chim cun Bawipa nih vawlei sibawi nih an dam khawh lo cu phun dang si ko seh. Kan Pathian pi hmanh nih hin mu kan ngeihmi Thiang Thlarau ṭhawnnak mu kan ngeihmi Jesuh Khrih min ṭhawnnak man hin a dam ti dah lo timi tiang in khi kan thinlung a derthawmmi kha ceh tawn lo. Caan tampi ahcun. Kha bantuk khan ti caan tampi cu Pathian man ka rak challenge ka rak challenge bal. Bawipa zei ruang ah dah hi tuk a lian nganmi Pathian Lazaru hmanh nunnak a petu Pathian na si ko bu ah cucu kan Pathian na si ve ko nain zei ruang ah dah kan in zum ngam lo timi kha keimah lila zong kai sawh chinak si tawn. Le ka hei langhter duhmi cu na lunghring bak hlah seh, na lung awṭawm bak hlah seh, zei bantuk zawtnak zong si ko seh, sibawi nih thaizing na thi lai zong si ko seh, Bawipa thi lai ti rih lo cu, a ti rih lo, a ti rih lo caah na nun rih ko cu. Cucaah ka langhter duhmi cu na dirhmun chungah khan atu ah ka pa nunnak hmang in te Bawipa na thil khual tuahmi cungah hin ruahchannak tampi rak ngei ko timi te kha Jesuh min ka van sawm ta duhmi si. Tikan ka pa nih cu thlacamnak cu van kan thawk piak cang lai te. Amah nih van kan hruai lai i amah nih thla van kan cam piak lai i cu hnu ah cun herh ning in caan ka van pe ṭhan te lai timi te kha Jesuh kan chim ta duh. Amen. Sile tutan ah thlacam a halmi kai cakuatnak ah kan kua khomi zong nan um i cule a kua kho lomi cam hal a duh tuk nain halnak zawn hmunhma mu telephone number nan ngah lo caah phone nan ngah manh lo caah kan phone number nan theih lo caah kan hal manh lomi cule catial nan i laklawh caah kan hal manh lomi tampi nan um lai i kha hal manh lomi vialte zong kan campiak chih lai. Cun tuzan thengmang ah khan nan lung chungah tute bak ah hal duhmi nan um zong khan kan cam chih lai mu. Cule hika hal ciami hna pahlei kua an um i a min te ka vun chim ta lai mu. U Hlai Min U timi ca thlacam piak an duhmi pakhat a um. Cule Thahniang zong thlacam piak a duh. Bawi Sang Nu zong thlacam piak a duh. Cule Thawngba zong thlacam piak a duh. Hana Par thlacam piak a duh. Cule Tristan timi thlacam piak a duh. Van Bawi Thang Nu thlacam piak a duh. Julia Nu zong thlacam piak a duh. Cule hika hin a dang cheukhat cu min a ṭial ti lomi mu an um i pakhat cu UTI in ka zaw a timi zong thlacam piak a duh. Cule fapa ngeih a duhmi thlacam piak duhmi pakhat a min aa ṭial lo. Thari fahnak le liang fahnak a ngeimi thlacam piak duhmi a min aa ṭial lo. Cu Bawipa dawtnak cohlan ve nakhnga le ka taksa ka thinlung damnak lungdonghnak vialte Bawipa min in ka tei khawh nakhnga timi hi zong atu zong kan chimmi tampi zong ah khan nan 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 chunglei ah Bawipa nih an phiah an pekmi thangthar rianṭuanmi tampi um lai. Cule Tristan kha hay fever a nei. Hay fever a hnar a pit cule a hnar a za kha zong kha mu tuiphi u nih mu rungrul a tei lomi zong thlacam piaknak duhmi zong kan cam piak chih lai. Cu hnu ah hika zong tuzan thlacam piakmi lak ah hin thil pathum te ka vun chim duhmi te um i zeidah si ti si ahcun gastric a ngeimi cule pawfah a neimi cule heartburn a neimi cule. A hme pariatnak ah ummi cu ka thahri zong a fak, thahri fa zong ngeimi, lungmi a ngeimi zong nan um i kha kha pawl kha zinglei rawl ei le chun rawl ei in zanriah kha rawl ei ti ti ding u law cawhnu te hna ding u law zarh khat hrawng nan din sin thiangtho nan chawnh hna lai i nan zawtnak vialte dam dih te lai. Mu zanriah eimi ah khan thiangthlarau chawnhnak dawn khamtu tampi um kan thurhnawm tuk mu cu ruangah kha zong kha ka vun chim chih lai cu cu kan cam lai mu kha mu hi vialte ca kan cam lai atu nan duh zong ca tu cu atu siapa chim tang bantuk khan kan duhmi hal si loin amah lungton in kan sinak in tei kan i zuam lai mu hi vialte zawtnak hi Pathian fa kan sinak in tei lai kan neihmi thiang thlarau ṭhawnnak in tei hna lai mu kha mun cam lai mu Ka pa na min sunparnak le nak tlung ko seh. Na min in thangṭhat. Tuzan na fa na kan sitermi a sang tukmi a sunglawi tukmi na fa na kan sitermi hi a ṭhawng tukmi vawlei muihnak nih a tei ti lomi na fa na kan sitermi tuzan Bawipa na hmai ah hi na fale vialte nih thawng kan thanh kan chim. Mirang holh in cun ka pa hihi bia kan khiah cang. Bawipa na fa kan si, na fa sinak kan kalpi cang. Atu ah kan ngeihmi, kan ngeihmi a tam tukmi kan ngeihmi lakah Bawipa Pathian cungnung bik kan pa kan in nei. Jesuh Khrih siangpahrang kan nei. Thiang Thlarau ṭhawnnak kan nei. Thiang Thlarau lamhruainak kan nei. Teinak vialte kan neimi tu ah ka vun chim cang. Hi tuzan ah a zawmi vialte nan cungah teinak tlung ko seh, damnak tlung ko seh, luatnak tlung ko seh. Tuzan ah a ca manh lomi atu lio te ah a lungput chungah mi zawtnak vialte cancer tiang zawtnak ngeimi vialte hi cancer a sertu pa fa kan sinak in tei ṭhan u sih. Nawl kan rak ngeih lonak vialte i ngaichim nawl ngeihnak lut ṭhan u sih law nawl ngeihnak zeizong vialte teitu Bawipa lungton dingah thlacam ṭhan u sih. Luatnak co ko u, damnak co ko u, nan innchungkhar dam cang seh, nan retheihnak dam seh, nan thabatnak dam seh, luatnak lut ṭhan seh. Ni ni ah Bawipa hmai ah tuahsernak kan zuan hnawh i kan tei ti lomi vial tuahsernak kha tangah chia ṭhan in kan sinak, kan ngeihmi, kan calling, kan sinak, kan ngeihmi Bawipa nawl kan neih caah Bawipa a kan fialmi vialte put ṭhan in tuahsernak cu hnu bik ah va ra seh Bawipa lungput nih a teimi tam tuk a um. Ruahning nih teimi tam tuk, hmuhning nih teimi tampi mi vialte co chih khawh ding thluachuah kan in pek hna. Nan cungah daihnak tlung ko seh. Cancer zawtnak dam seh. Hay fever dam seh, luatnak tlung seh, cancer zawtnak dam seh, thari fahnak vialte dam seh, pot fahnak vialte dam seh, luatnak co cang u. Chaukat kal fahnak dam seh, luatnak co cang u. Thari fahnak dam cang u, thluak thari fahnak dam cang u, hnuk fahnak vialte dam cang u, taksa fahnak vialte dam cang u. Cancer paw fahnak vialte dam hna seh. Bawipa thin fahnak, A pu, B pu, C pu vialte dam seh. Thari fahnak vialte dam dih cang u. Luatnak nan cungah tlung seh. Bawipa Pathian min thla an cam Bawipa. Amen. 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 Kan i lawm tuk. Hallelujah. Bawipa na sunparnak co ko seh. Amen. Kan i lawm tuk hringhran. Amen. Bawipa na zeitluk in dah kan zaangfah, tuzaan zong Bawipa na kan zaangfah caah ka pa nih kan zate caah thla kan campiak. Bawipa zaangfahnak a si. Amen. Tuzaan na live a kan zohmi vialte nan cungah Amen. zongah lawmhnak chim cawk lo kan nei. Lungsau thinfual tein atu saram cu na kan dirpi caah kan i lawm. Hmailawng thla ṭam hna usih. Hi bantuk in caan ṭha kan hmuh khawh hna cu Bawipa caan ṭha hna usih. Amen. Caan karlak kanmah zong nih Bawipa nawl ngeih kha pakhatnak chia hna usih law Amen. kan nunnak cu Pathian sual langhter hna usih ti kha Amen. Jesuh Khrih min kan in sawm hna. Amen. Nan zate cungah daihnak tlung ko seh. USA ummi vialte zong nan cungah daihnak tlung ko seh. USA ummi tutan cu kan in kirta Kawlram kan kir lai caah nanmah kan in cun in chawnh ta hna. Cule Japan ummi, Korea ummi, cule Europe ram vialte ummi vialte le Malaysia, Singapore, Australia ummi, Canada ummi vialte rak ngaimi vialte le cun India ram ah ummi vawleicung khuazakip ummi zong kha nan siang rak khawh lo caah tutan cu nan Bawipa thluachuah nan cungah tlung ko seh. Kawlram kan kir hna Kawlram ah kan dawngtu vialte nan cung Bawipa daihnak tlung ko seh. Amen. Ka pa kan i lawm tuk hringhran. Amen. Bawipa nih kan lam in hruai hna seh law. Amen. Kawlram zong a tluang tein Bawipa nih lam hruai hna seh. Amen. Khi kan ṭhut dirnak vialte umpi hna seh. Amen. Bawipa nih a caan a phak tikah hmun kan tonter ṭhan te seh law. Amen. Hi bantuk a nungmi Pathian Hallelujah. hawikom lang caan ṭha kan pe ko seh. Amen. Ti kan chim ta duh. Amen. Sunparnak vialte Bawipa ta si ko seh. Amen.